pedalem bapa agigis anggon ayu rerama. Pang kuda bapa matakon. Ya kasemengan tengai sanja. Pameten kéngkéné kapaon jagjagin. Nakonang unduk ayuné mapamit. Wastu ngawetuang dados jembung kawéntenan aji kadi mangkin. Dédén. Ampurayang pisan. Da nglantur. Sisip iwang cemer. Ah, salah di puri salah. Menawanan salah. Ada perabot apa nyén awak ngayah bakat belah. Nénten, Ji. Miegan pada pangayah. Taler nénten. Ada duén Ida Dwagung lah nékat jemah. Napi malih titiang ngambil duén Ida Dwagung? Nénten taler, Aji. Mun salah kéngkén dadi marasa kén sisip. Hah? Ajak mamunyi beneh-beneh nyebak. Orta naké malu nutur. Orang kén bapa nak kéngkén unduké. Pang melah ban bapa ngenehin napin tua bapa anggon ayu rerama. Nyén ada lénan bin nyaman ayu. Tekén nyén patut bapa bin metok. Ada suakang bapa mani puang di subané bapa sing mapuh ngrayang binatang. Tekén ayu bapa nglantingang awak ngingsanang ketuan bapa. Nyilih galah sekondén bapa mati. Kena kéngkén. Ampun, Aji. Bapa tua yang berarti. Iwang titiang wastu mentuan titiang mangkin. Ring duké nguni Aji ngaturang titiang ngayah mrika ka puri. Melénan. Sios titiang wénten ring basang titiang. Nah, gelem, gelem nyakitang basang. Menapa? Basang titiang pun madaging. Basangé suba misi. Ya basang ayu gén kadén misi, basang bapa kadén misi. Misi, misi kéngkén né. Dados ten genian bekaji pikayunan atur titiang. Nah, kéngkén. Yén ngotang aji madaging kayunan, Ji. Mené apa binane isine? Wénten basang titiang, Ji. Madaging manik titiang. Ayo. Tiang beling, Ji. Saja makesiab keneh bapa ningeh munyin ayune. Kala sing nyandang ayu sangsaya nyen mirib bapa kal mari sel-sel dewek ayu sing. Bapa jeneng ngelah lacure sing bisa makardi pianak. Sing bisa ngayasain dewek ayune ngertiang ayu bangun bangun. Ayu dadi sarana nyalanin lacure nak bapa ngelah. Jelek ayu nak bapa ngelah, pianake ngelah, sing ada nak len. Nah, kala ada pangidih bapa kene ayu. Suba kadung kene kudiang bapa nyen. Bapa ngidih olah. Nyen ajak makardi awanan ayu kene. Oh, Aji. Hah? Sampun nampisan Aji nangkenang indike punika, Ji. Aji. Nang matulihan benoa nyen ne nanang ayu ne. Nu barak rasa. Ayu suba kalina mati ken memene nyama ayu sing ngelah. Bapa gen nu ada reraman ayune. Teken nyen patut sambat sempete, nyen ajak ngedum legane sejabone nanang ayu. Ya kenapa sing dadi sambat? Parekan jenenge. pengayah di puri. Nénten. Mat. Ajerih manah titiang yukti. Iring titiang té pacang ngawin kuningan. Indik kawéntenan sikian titiang. Majanten roh panata jagaté. Kéngkén. Yén sambat kén bapa naké muani né makardi awanan bapa nyengah, ayu lek sing bali pesurang songan rumah. Uug guminé manian. Wih, amun apa aéng jelema, ah? To kang ngawinang uug yén pradé sambat kén bapa. Né ayu tulénanang, ayu musuhang, ayu tekén muani né ajak ayu makardi awanan ayu bening. Tekén pisaga gagah ayu makejang. Rasa kayang déwék ayuné lalungin ayu. Yén tekén anangé né makardi makita makebangan makita ngéné. Dija tongos bapa anggon ayu rerama. Dija tuna mirip tresnan bapa mapianak. Yén patut suun bapa cara nyuun pracima. Élah rasa bapa ngejang di pabahan bapa anaké buah. Nang beneh-beneh. Dedunduna gedeg basang bapa nyén ajak nyén. Keneh bapa sing ada lén. Pang da agé maénggal-énggalan ayu ngaénang bapa cucu. Ada tas nyama braya pisaga lega kén bapa. Matakon-takonang nyén mantun bapané apa tas sapan. Sudah diajakan sapunapi penados titiang. Sapunapi jantuk aji. Dan prasida titiang pacang mengingat. Sajan sing nyak nyambat. Hah? Sajan. Wéh, ayo. Wéh. Yén iba marasa nu inget adi-adi, né anak iba. Da bunguté da kembikan bibihé kén ngaji néné. Kéngkén. Marasa tresnaina kén anaké, awanan kai matakon kén iba. Wéh. Pang iba nawang nah. Dugan bajang mémén ibané anggon bapa gegelan. Bapa sing taén nundék mémén ayuné, yén sing sah, saka widi widana anggon bapa somah. Lebihan kén di marga-margané gaén bapa naké ayu. Ngaénang ayu bapa tongos tua. Nggih, bin cepok bapa matakon, nyak nyaman sing. Nah, lamun suba ayu mamegak, ensak kén rerama, mula ayu makita nekepin matan bapané, pang bapa sing ngenut ayu anggon bapa panak, ngantos sangat. Sai kangkén bapa kal ngurah guminé dini menjelék ayuné, jelék bapa. Demen pangidih dakiné, kadinaka karang kapatekané anak bapa, bang sing mebo ka sisi. Sedeng becik. Aji mikayun pacang muputang sikian titiang. Duaning aji sampun makta pusaka duén aji. Inggih, Ji. Saihang titiang kantun maurip. Katibenin baya kadi mangkin. Ini becik muputang pacang. Yo. Keneh bapa loba mapinunas kén Ida Sang Hyang Widi. Manian di suban bapa tua. Pang ada balikin bapa. Awanan makita bapa mapula-pulan. Sang bina cara bapa nanem puuh. Suéca tas widiné mentik pula-pulaan bapané. Samah roh doniané. Paling bapa ngalih tongos ngetis masan panas ngentak-entak. Di batan punyan kayuné né ban bapa mamula, bapa mémon. Suéca widiné mirib nyak mabunga samah tur miik bunganiané. Medem-medem nanang ayuné, tekaina barang kayang cunguh bapané ngadek miik bungané, né pesu uli déwék ayuné. Di kuda apa saget mabuah? Bung kelés tulang bapa mati makenta. Buah ayuné ngamertain nanang ayuné. Kaceluak bapa. Punyan lateng bakat bulan bapa. Kurayang titiang, Ji. Tan prasida titiang nagingin kadi pangaptin aji wau punika, Ji. Yukti, anganing punyan lateng titiang. Mangda ten satrusa titiang ngenditin angan aji. Ngawetuang cemer dados kawéntenan aji. Durusang. Nah, sing ja jumah yén mula bapa kal ngucap, mangda kapisaga, abang nggih. Duh, nyi salah tampi nah. Manian yén iba salah tampi, nanang iba napah pas bawa. Suargan kai nyai nongosin, kawah iba, né lelaman ba, kan nongosin, cicing wé. Nah, ngadéng-ngadéng lén malu. Di tamengan jani purun tiang mamelak marga. Napi ké mahawinan? Adéng, adéng. Suréh nu tiang marasa manyama kapining. Mapianak marep kapining ayu. Nah, kéngkén né paundukan beliné. Dadi beli niwakang dana pati marep kapining pianak. Nah, kéngkén paundukan beliné. Nang adi ngenah. Amonto ben ngawinin. Kena beli nasing liu. Anaké ngorang, anaké maosang. Yén ngelah panak madan Suputra. Ping 100 mirib beli mayadnya. Malan gedénan ajin panaké né utama. Mirib sing merta bang beli ya mama. Rasa uling kondén menék bajang aturang ayah mapuriang. Ben adi nawang beli suba sayan tua. Bin sing lebihan kén dasa lemeng madan segar, pepesan gelem, pepesan uwon. Lok beli ngayah di puri, pangda mertané né tunas beli. Sing nyak masaih kén baktin beliné ngaturang ayah. Awanan iya anggon srana pasilur, nyambung baktin beli ngayah. Duga bena dasa lemeng mapamit uli puri, sing nyak malipetang. Beli sing gaénang tongos, mirib mara bajang panak beliné. Tombang ayah di puri, kaling magoba amoné clekotokan ya. Mara bantos pianak. Sing nyak ngaturang ayah. Beli. Beli suba niwakang dana pati. Beli. Amai malu. Nang kenehang ukudan beliné. Yén beli dini di jagat Bojonegara. Kasinanggeh dueg ukudan beliné. Waluya cara keropak majalan. Bisa beli ngédéngang pradwimba kapining payah. Bisa beli nuturang pianak. Yén kéné lantas pelaksanaan. Buka pianak masayuban kapining beli. Yén kéné lantas pelaksanaan beliné. Sing satmaka pianak masayuban ring sajeroning kayu lata. Yén kéné pamineh beliné, Waluya cara punyan pulé. Nén siap. Beli punyan pulé. Bener. Babakan don kayang ngakah pakidiang. Kelih tanpa kulit, ragas, sing misi don kéngkéné kayang ngakah itlah. Pisagané payuang. To jelék. Yén cara adi petapan lutungé luung. Punduhang tetaniné nang doang bodak. Yén suba mapunduh, jaga masuk. I déwék pang betah, pisagané, panjaké, naka mati, naka makenta, to luung. Yén beli lén, yasan i punyan pulé kal saluh anggon beli masesana, manyama braya kén ida dané, beli bani mati. Yén matin beliné nyak nyupat, ngawanang naké siung seger kénak. Yén kéto saja pamineh beli, pelaksanaan beliné nyak manut kapining munyin beliné, dong mula kasinanggeh. Surih manusa idup ka marcapada. Wah mula ngruruh dané madan, moksatem jagat ida, malarapan panajaran dharma. Yén kéné lantas pelaksanaan beliné, sing akusala karma dané ada di guminé laksanayang beli. Beli ngutang sai-sai di teba né kéto-kéto. Apa awanan kutang? Sebet kenehé panah, panyuk ben ngrupaka makita sing ngugunanang ya. Da banga beli nyuud, apa yasain beli? Beli panah sing ngelah, lénan sejama ya. Wéh, mun awaké marasa bisa. Inget adi cara munyi mara manyama kén beli. Jeneng beli suba tua. Bungut suba maong, temikan sing memedang buin. Awanan apa buin guguna? Dingeh sing munyin belié. Ida olah, adi nglémbékin mau. Jenengé mara berat nanang né sing gugu, né mokoh, né gedé siteng, kal ngorin jani mau. Yén kéto lantas pangidian beli mara kaping tiang, dong sing mabalik wicarané. Yén beli dini kasinanggeh tiang, oh, anggon tiang titi. Anggon tiang sundih, kok dan beli kétang pianak. Yén tiang nak suba marasa kaping déwék. Jani tiang lantas orin beli nuturang pianak. Dija met bisa met tiang. Nak sing ada nak madan dueg, sing ada belog. Apin belog raosang adi déwék adiné. Pamekas mun panaké nyak ngugu. Nah. Tiang remedangun. Mun glémékina kén ramané, tekep kupingé di kébot. Macelep munyin rama uli kenawang, bang nyak ngangsut, di ngidak-ngidak di kenang. Dek repot, dek pianak ke bangun. Wéh. Yén amonto teges, munyin tiang mara-mara kaping. Nah, nah, adi pun umuré. Apa mahawinan dadi ayu? Sing nyak ngaturang ngayah kuring. Nah, kéngkén paundukan ayu. Larapan kalangkung yukti iwang pamargin titiang. Punika mawinan Ida I Aji banget mangah piduka ring sikian titiang. Oh, né ayu di puri pelih ngaturang ngayah. Inggih. Mara bantas ayu pelih ring linggih Ida Déwa Agung ditu di puri. Sing nyandang ayu lakar jejeh. Mirib jejeh ayu lakar ngaturang bakti kemu. Depang iwa lakar ngatin ayu kemu ka puri. Jaki aji kayun nyareng titiang ka puri. Tumudiang iwa sing nyak lakar ngatin ayu. Engkén to. Uwa kar ngatuang ayu ka puri. Bener. Olas adiné kén beli. Olas nandanin kadén kalkul. Élah ka antaré ajaka. Ka pangkung ésap maka adi nuludang beliang. Yén adi jani ngajak ya tangkil ka puri, ngenika Pradé Déwa Agung Paman Agung. Dadi paman ngatuang I Ayu. Belin pamané I Anom ngudiang sing nyak tangkil. Sing dadi ia ngenjek natar puriné. Ben jelék purin gelahé sing kanggoang ngenjek kén nyaman pamané. Apa ia suba suud bakti kén gelah awanan sing nyak nangkil. Yén kéto ja Dwagung kar kéngkén abeté matur nang gaénang néné tua tongos. Men yén nyet beliné kéngkén. Lemesin kala ia nyak. Lawan-lawanin beli ngrépé kar sambilang. Pang maan beli matur, pang da Ida salit arsa. Né beli sumangup lakar ngatin. Pang beli kar ngatin. Né Ayu anak suba nyak. Sajanya. Kéngkén, Yu? Bin nyeledét kema. Kal silagi. Berarti marep kaping pianak. Apa buin ngiwakang dana pati ni keris anak ngangon beli macam. Adi. Da tan roh. Beli manusa. Nak mula sing ja pakardin Widiné paripurna pelengan adané déwék beliné. Kuang lebih. Kala beli suksema kén adi yén sing adi ngalang teka dong suba ya panak bakat anggon caru di natar. Wéh, tu sing nyandang baosan beli. Adi kar kija né jani? Tiang lakar ka puri ngaturang ayah ring linggih. Ada pangidih beli matur kén Ida Dwagung kén lingsir nah. Pang da kanti Ida salit arsa. Pisang adi matur nunasang wekasan. Lantasang nunasang pangampura. Aturang lantasang beli kar tangkil kén Ida. Ten tiang kemu matur ring linggih Ida Dwagung. Kewala kéné jeng. Sapatilar tiang uli di Karang Patih. Do nyén belengenang pianak kuwi. Yén kala nak akabiangan san mai menék mangkaban. Beli buduh kemudian. Ida bin ada lénang ponakan adi panak beli sing apa iya. Nah, yén begitu kalin. Nah, nah. Yu, yu lakar ka puri. Kala iba sing nyak mapeta jani. Pragat bangka polonné. Kén reraman iba dia makriksa kai ngangkebang basang iba beling. Nyaman kai bakat uluk-uluk kai. Ben tresnan kai mapianak. Pang sing lén ada nak nawang iba ngaduk panak. Marasa tresnaina kén anake marasa. Rumasa titiang ring déwék, Ji. Boya ja mangkin kémon. Séling titiang dados jadma. Inget titiang ring pasuécan Adi. Wénten Adi. Men kéngkén. Apa likadang Ayu nyambatin bapa? Sané ajrihin titiang ring manah. Kadi atut titiang sané wau. Dipradanin titiang nguningang, Ji. Roh panados jagaté. Sapunapi panados Aji niki, Ji, punika sané marahin titiang. Yén sisan tuuh bapa sing makelo, Yu. Yén nyak matin bapa sangkaning bapa ngetukin pianak. Pragat utang bapa, pragat yasa kirtin bapa ngiasain déwék ayuné. Lamun patut masin mati lan bareng masin mati, apa sayangan bin kasugihan. Yéning yukti kadi punika nu magulang pisan. Titiang bakti ring anggan Aji, Aji suéca ring titiang. Inggih. Misadia titiang pacang nguningang tengun yang nénten, Ji. Yuktiné sané ngawinang titiang kadi puniki, boya ja sios. Men yén. Wantah sesuunan Aji, sesuunan titiang. Ida Déwa Agung, Ji. Ji. Déwa Agung ning ngawinang. Bapa sing kandha ayu bebajang. Da jejeh ngalih rerama mun ada keneh pangantén ngalih somah. Bapa sing makelah. Nak ayu demen kén Déwa Agung awanan kadi kéné. Aji. Mangka ten wénten manah titiang. tiang kadi punika, Ji. Ya kéngkén mun awak sing demen, kanti bang beli iba. Larapan tan prasida titiang mélanin déwék. Tadi misi kéto. Réhné titiang kepaksa, kaparikosa, Ji. Yuk. Punika sané banget manah. Nah, titiang. Cara munyin bapa mara. Lang jani tangkil ngapuriang. Bala ayuné pasanja orang kén bapa pang bani bapa mélanin mati kapatutan munyin ayuné. Yén Ida Dwagung sing angkening, mani kéné kadut ayu, Ida madué pakartiné. Né sisan tulang bapa, né suba romon, kulit bapa kisut. Bapa kal ngamok ka puri, lang tangkil. Sing sareng-sareng kanakan, kanakan wénten. Susukin. Belus nyanan ada nak matakon di marga. Ngudiang orang ibu. Ngiring masesilihan bagi. Adi, diatur jani Déwa. Nah, kéngkén sujatiné kayun Déwané. Sabilang ketemu kelawan beli, setata Déwa masebeng jengis, setata Déwa masebeng jelé. Yén namuni té buat kapitresnan beliné, makurenan kelawan Déwa, rasa sing sida ban beli ngejang, Adi. Nah, kéngkén sujatiné. Kenapi? Tresna? Huh, gombal. Uling pidan beli mamaosan tresna? Uling pidan beli mamaosan cinta? Kalau cinta beli to cinta tai kambing. Adi, kemudian kéto beli Déwa nampénin buat pitresnan beliné. Di pelengan kéné beli sing tresna makurenan kelawan Déwa. Nang tegarang raosan. Coba sangge raga tresna, kewala laksana lén ta. Lén laksanan kéné di pelengan kéné, nang tegarang raosan. Kudang tiban tiang pangiring beli marabian. Aja pragat banten-banten nang beli gén, ya tiang di puri sing kudiang-kudiang beli né. Eh, apa to karaosang di ajeng panjak? Sing dadi ngraosang kéto. Apa to karaosang to? Sing dadi. Bener. Itu kan kebutuhan rohani. Adi, memang itu kebutuhan rohani, tetapi beli kan terus memberikan perlindungan kepada Déwa. Wéh, perlindungan. Emang? Kaén sing tiang bang beli perlindungan. Kayun Déwa? Né ngranang sakit manah titiang. Untuk apa? Pejalan beliné né ngranang sakit manah tiang doang. Mekat semengan teka peteng, mekat peteng teka semengan. Nak kija gén pejalan beli to. Adi, I Déwa sing nawang. Beli Sang Nata Ratu ngawerat dini di jagat Bojonegara. Luas semengan teka peteng, beli nak nureksain panjak, Sang Déwa nawang. Ke désa-désa, kija kadén I Déwa. Beli. Yén yukti sapunika pamargan beli, wantah nyelehin panjak, gargita pisan manah titiang. Duaning punika wantah swadarmaning beli pinaka Sang Nata Ratu. Kémaon. Né ngawinang sengsang kadi rasa kuping titiang. Miragi pakrimik-pakrimik panjak beliné. Ada panjaké ngrimikang linggih beliné tan patut. Di pelengan kéné sing patut linggih beliné. Nang tegarang raosan. Plunguhan, udah plunguhan tampi tiang. Ada mlunguhan? Wénten nama plunguhan mriki ka puri. Heh. Mara dibi niki. Dibi soré koné. Beli ke pantai koné melaib céwék. Duh, duh, tresnan beliné nganggo tiang somah. Gayanin beli, I Déwa becemburu gaya ngenang manang banatan potongan cara bonsai misi pang cemburu. Eh, bonsai. Saja. Tapi bonsai yang penting kan bobotnya. Nah, matakon nak malu, nyén kaé bang beli totonan. Sira saja mau simpan nang beliné. Ketua PKK-nya kadén I Déwa. Hah? Ketua PKK-né. Nak kija to? Karajap beli pembinaan ke désa-désa. Oh, bakat semangat ke peteng lah pembinaan itu. Benar. Peteng lah pembinaan masih. Pang Déwa nawang, lemahné pembinaan, petengné penyuluhan. Hah? Anjak tiang itu ngagetan. Yang penting tan aba beli ka puri, kan nak beli tiang sing itu. Kemaon beli. Ina yang éling-éling. Indik pangabaktin panjak beli sami. Sami mrika ka puri kawan sumaya katurang bakti. Kan beli jemah. Jadi, da sanget I Déwa bakal ngélingang panjak, puri kawan kalawan puri kanginan maraga tunggil. Yén suba nyak ka puri kawan, pin tentang panjak sanget bakat raosang. Makasih beli kalawan I Déwa, mun suba nyak melah itu pun. Nggih, yén pada becik kayuné kadi mangkin. Péngang pungkur yén matiosan raris. Lén titiang putra tan madué. Sapunapi pacang panadosan dini. Da sanget I Déwa ngitung pin satak tiban kayang bangko bakat itungan. Makasih jani téh. Yén kénten, tan kangge atur titiang. Beli, ini yang iling. Gunung apa, Bi? Wau titiang inget. Panyeroan titiang Yayu. Ipun ngorang pamit ka telun. Mangkin telah hasil omong dan daging-daging sapunapi niki. Iya. Beli wénten ngenuké ipun. Aduh, sing beli manuké. Da sanget I Déwa bakal ngitungang Yayu. Mapamit Yayu di puri lénan sing kuangan panyeroan. Sing kuangan parekan bakal tangkil ke Déwa. Ahli aja. Yayu. Sampun jaga panyeroan. Ya mau wantahipun manut ring manah titiang. Oh, sip. Ya. Aduh. Mara, konen-konen perangkat kok tilak lawan Ida Biagung. Saget suba nemlel lawan teka. Ini dia mau konen ini kan. Bener. Nak kéngkén, nak kéngkén. Niki aksi nyeruan duit. Nah, tadi mau kelo yang mau pamit. Sapuniki, Cokor I Déwa sampun pawikan. Bener. Rainan raris naruh. Sampun sapunika titiang néwék ring jaba ring Karang Kepatihan. Punika sampun. Sira raris kéngkénang titiang makarya nang anggén titiang ngrainin jejahitan, makarya sanganan, rauh magadang, marasangan puput ipun néwék. Punika awanan sué, panyeroan sué nénten. Suba krasa. Ida nangkil wénten ledang sampunang Cokor I Déwa salin arsa. Pasti kadén ayu kelakar buka marayu telah tangkil. Ada sengket. Gelah nak suba nawang. Ayu kalawan ajin ayuné ditu di Karang Kepatihan. Sing nak mula paduanan. Yén gelah dini di puri nu liu parekané panyeroané sida ngaturang ayah kapining gelah. Jajasan atin ayuné. Cuma wéna ayu matan mai tangkil ka puri nak kéngkén. Sajaba punika. Benar. Taler ka titiang. Kuwi nénten naenin nangkil ngapuriang. Wénten taler pacang lungsuran titiang ring Ida. Inggih wantah. Boya ja sangkaning aji manah titiang, Ratu. Man, man, man. Kadi atur ajin titiang. Ajin titiang pacang wénten uningang ring rakan Cokor I Déwa. Ada nika lakar kéné beli. Ida rakan Cokor I Déwa. Aturin Ida. Ida laku marah to. Kéngkén kena beli. Nasan wénten penangkilan jak makliang ilang. Kok jelék ya kena beli basang sakit sambut. Nadak nyakitan basang. Bang abe jagi matur. Paman Anom. Iya. Paman. Kemudian tumén paman semengan tangkil. Yén depang tepi puané, I Ayu didiana bani mai tangkil ka puri. Jani kanti paman ngadong nak kéngkén né. Sapuniki Ratu Agung. Gumanti wénten buat pacang tunasang titiang ring Cokor I Déwa. Lugra. Napi aksin Cokor I Déwa panyeroan duit? Sapunapi, Dwagung? Paman. Tiang. Nah, kéngkén né Ayu to? Kéngkén, kéngkén, sapunapi pikayun Cokor I Déwa? To, gobané seming san. Tunjuk kemutan lén di potongané jingaknya, nah, kéngkén to? Oh. Kadi atur titiang wau. Bener. Langkung ring dasa rahina ipun narub magadah. Punika ngawanang ipun seming. Mokoh déwék ipuné. Lungsuran katah titiang tua, kadi napi telas antuk titiang nunas. Saékang ring makutang, éling ipun muputang nunas makasami. Wanan pramangkin kadi wau segar-segaran ipun kamaruk nunas. Ayo matur apa, senang matur apa, Mas? Ya. Titiang aturang panyeroan Cokor I Déwa pianak titiang. Duaning titiang tan mau, Ratu Déwagung. Pecak titiang sareng kalih ring Karang Kepatihan, titiang ring ipun kemaon. Budal ipun mawali, picanan titiang néwék, kasareng kalih ipun rauh. Sareng kalih? Ipun asiki. Kadut ipun malih asiki, Ratu Agung. Ah! I Ayu makakadutan né. Apa kadut kéto? Hah? Kadi pawecanan Cokor I Déwa panyeroan dué pianak titiang. Sampun ngadut manik nugra ipun beling, Ratu Agung. I Ayu beling? Nggih. Aduh, Paman. Iya. Kejarang Paman matur. Ini ya lacur gelah dari Sang Ratu. Kanti beling panyeroan gelah sing tau anaké buka gelah. Nyén to jantenané bani panyeroan gelah, nah. Bak saruan kan? Duaning anaké lanang sané makardi. Tenang. Nak kawit makebangan, nyingidang raga mangda nénten Cokor I Déwa kantos pikat. Wih. Pinter anak aku. Nyén to jantenané ngaé beling pianak pamané. Satmaka Cokor I Déwa nuénang. Maniké sané kadut ipun duaning tan sios. Rakan Cokor I Déwa makardi, Ratu. Hah? Beling, beling, beling. Beling. Beling munyin tiangé beli. Hah? Mekat semangat tak kepetang aku nyerahin pajak mulai ke ketua PKK. Nih, nih ketua PKK nih mulai bang beli. Nih ajak beli penyuluhan petang-petang nih. Hah? Ingat-ingat ragan beli nah. Tiang bani ngutang sangang alih rerama, kang ayen ragan beli nih. Tiang alih sing tingkahné kéné-kéné. Ada rasa memas pisan pribadi kukodong tiang. Bang sida ya tiang ayen ragan beliné dini. Oh, di subané tiang ada dini di gumi dini kéné. Kéné tingkah dini nonton tiang somah. Eh, haruané kéné nah. Mumpung tiang selap kéné. Aduh. Dé. Menang Dé Déwa jeg ulah nangis. Yén di pelangan jani asin Dé Déwa nangis, sangkané ngada aturé Paman Anom buka kéto. Sujatiné né sandang gugu Déwa. Beli apa i Paman Anom? Yo, kéné nak sapunapi niki? Aduh, sing beli manik beli nang. Bani golok. Bani. Wah. Huh, malah ngedak-dak meneh. Eh, Pamané. Kéngkén sujatiné nyat Pamané matur, nah. Oh, kerasa banget. Mirip sakit. Sebet kena Pamané ngiwasin gelah mesanding. paon Ida Beli Agung. Yadiastun gelah tanpa putra, nu masih gelah kanggoang-kanggoang prameswari dini di Bojonegara. To mawinan, gelingan pianak pamané dorong paman mai ka puri. Pang sida ja gelah biat kasomahan. Disubané gelah sida kampih sangkané ngatur pamané. Oh, pang aluh. Pang aluh ban paman ngejang pianak pamané. Anggon paman nyilurin tongos gelahé to. Wih, musuh dalam selimut. Yén yukti tingkir marep kayun beli nganggén titiang somah. Buktiang mangkin, mangda majanten antuk titiang selem kelawan putih. Ini wadah kalih bukti. Inggih. Nah, pang kal buktiang. Paman, kéngkén ya. Teka paman semengan mai ngaturang belingan, gelah né ngelah pakaliané kéto. Kemudian di jani di pedandua bek pamané, di sebubané sing bisa matur. Yan uling cenik bek-bek gelah bibih pamané di puri. Anggon apa dong kénang, paican di sana tugas paman. Wah, yén kéné, kopi kayun men gelah. Buat semitan pamané. Mirip paman dot gelah mantu dah agung cara gelah. Di subané sida jua gelah, pianak pamané. Pang aluh kan paman, mimpil-mimpil kali kan ngapa ke kanan kepatihan kan, dong? Nih, bicara kan bubut ada bebasan. Dulu sama mangkin. Nah, li kamu ya, ya kamu ini sakit kayak gini. Ya kan? Bahkan kasih paman, cecek sama kaki. Ujang tambah, ayo, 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 aturin. Dija bén bapa ngalih sesupat. Kadén ayu bapa jajak mati, yén matén bapa teka ka natar puriné, mélanin déwék ayuné. Bapa suba makelo pesan idup dadi jelema. Utama yukti kayunan. Wénten sapuniki. Né kang ngudiang, Bén. Titiang pacang matur. Duaning titiang nénten polih nyantenang indik kawentenan titiang. Anggiang titiang pacang matur. Ayo. Ada pangidik bapa énggal-énggal matur. Kéngkén ja cara bang kekaunjak bapa natar puriné. Kebus batis bapa, kayang tangkak tendas bapa kebus. Énggal-énggal, bapa sing ngidang makelo nongos dini. Eh, sangkaning bungut né ngawinang waké biut ka kéné di puri nah. Kalau sing beneh bani matur yén awak, pindah bungut kita samping. Pantes. Hai. Melang jani ngaturang bungut nyai né. Teka rerama nyai né mai ngaturang beling, sinah sangkané ngatur-aturang nyai né. Kuala sing beneh bani matur ini, dini dadi ketebas mesti né. Betul? Nyai né beling nyai. Ratu Déwa Agung. Amatra yukti titiang tan madaya. Ring kawéntenan anggan Cokor Déwa kadi mangkin puniki. Manang titiang Cokor Déwa sisu puniki. Duaning ten masanding. Mertané sané rayunan Cokor Déwa. Ring wisiané sané picayang Cokor Déwa. Ring ajeng titiang. Yukti agung pisan Ratu Agung. Wénten sapuniki. Indayang éling-éling. Mawinan wénten titiang kadi mangkin. Boya sangkaning Cokor Déwa mamaksa mamarikosa sikian titiang. Dok titiang ngayahi ring koré prantonané Cokor Déwa. Kéngkén. Gelah maan mamaksa ayu dugas di perantanan kéto. Inggih. Ya kadang waktu ké wah ceplok. Nang ngoyol doi déwa kuak-kuek nak kéngkén sejatiné né. Antegarang kayunin masak né cepok dong ranang. I déwa kudang tiban mau merabi jak beli tenang ada yang cek-cek. Sing ada yang cek-cek. Benar. Kéngkén apa nak dijawab, kadang beli kéngkén ada yang cek-cek. Hai. Bih. Dong kadén nak saja melah kena. Sada misi ngaul keris kagé ngematiang. Anggon ngiledek sengkoké. Yén suba madasar sengkok, yén yang sampun nulis sengkok liru nah. Sing besik-besik penyakit sing terus ya. Idup-idup kan buat-buat beli dia. Ada yang kejek kecian. Baca cepok ngrasang sakit. Nih, terus. Eh, wéh. Dong malah macelegekan san waké nampi subaktin nyai dadi panyeroan. Oné nyai ngentong rasa mitra dané melah tekén waké ngaturang ayah. Masusun keneh kéné. Sing luluh subaktin nyai ngaturang ayah kapining waké. Eh, inget-ingetang iban nyainé nah. Yén amonto makeluar nyai dadi panyeroan kénkén. Buang mirib sayang wakéné tekén nyai. Sangkaning nganggo nyai panganggo ngrenyah buka kéto sangkaning nyai. Adén patuh panganggoné cara waké. Sayang wakéné kaliwat tekén nyai. Bana waké marasa. Baat waké rauh panyuun ayah-ayahan nyainé. Ngapé linggih Ida Beli Agung dini? Dong tekané kéto. Tingkahné kéné-kéné anggon nguana sayang wakéné. Sikut pada apa nah? Nyai san dadi waké, waké kal dadi nyai beli. Nyai ngrasa mau kéné kénkén tingkahné nah. Apa né bisa, bisa tatak nyai pangiris buang somah nyainé. Mémé angkat anak pejati nyai bisa. Anggon nyai nyaksiné paksina somah nyai suud melaksana buka kéné. Kéwala nyai tingkah nyai buka kéné. Ini yang alon-alon, Di. Sampunang pas banget Palungguh Cokor Déwa mabituh pautana kadi wau. Kaya sané wau sampun titiang matur. Sangkaning ten prasida titiang mélanin déwék. Réhné titiang kapaksa antuk Raka Cokor Déwa. Dadi makadong beliau pananaka kéngkénang. Kéngkénang juang, kéngkénang. Juang. Benar. I Déwa anggon rabi pertama, Yayu kedua, ané ketiga kondén. Ada beli ngaé awég-awég. Beli ngisiang hukumé. Yén sing beli ngan tanda tangan istri pertama beli sing sida nyangkepang lalu dadi. Pokoknya aku tidak suka dibantu. Dék. Awég-awég beli ngaé, ané nguk pasti beli itu bakal. Paman, kéngkén ngelana jani, Paman. Suba beli ngelah aku idup, nénék ngaé beli ngan pianak, Paman. Yén ten yukti sapunika, dukapan titiang purun nangkil. Terpaksa. Seratus, seratus. Trima gelah, Paman. Kayun Cokor I Déwa. Kéngkén to? 100. Ayo. Oh, bayuné marah trima. Wih, Paman. Ini nak Paman, ah. Mumpung Paman subakti. Sakaning Paman yang ngiledang jelék kena ada dini di puri. Iya, yuk, kincan gelah malu ditu di Karang Kepatihan. Paman yang ngajak malu ditu. Kuén pidan yang saget selamat lepas pianak ini. Ditu kal kenah lah. Kenah lah angon putra, kenah lah angon parekan, kéngkén. Titiang nunas suécan Cokor I Déwa napi malih ipun pacang magenah jumah ring Karang Kepatihan wénten ngayahin titiang. Wénten anggén titiang manah. Maniké né wénten ring basangipun lugra putran Ida I Raka. Pradé yén nénten saha widi widana, sapunapi panados. Krasa bangga. Yén unduk widi widanané prangkatang mriku di Karang Kepatihan. Unduk biaya gelah namung. Nggih. Pinaka pungwalas bakti Paman kaping gelah. Gelah rakan mesti. Paman, ajak Yayu mulih ka Karang Kepatihan énggal-énggal. Ada beling Yayu nénénang, nak mula gelah ngelah pakaryané. Kéwala da nyén sanget Paman salah tampi. Dados sapunika. Mula Yayu pengkung bas kaliwat. Ipun sisip. Beneh. Uling pidan ping telu ping pat orin lah, Ayu énggal-énggal Ayu makabé. Wah! Dora tuh. Iya, Ayu tuh nanti makabé pang Ayu beli temu kita. Hei. Yuk. Mulih Ayu énggal-énggal. Pang sing énggal tegur rabin lah. Jalan. Ring nyamak sing. Dini né borosé bener. Iraga bilang nagih beliin baju kutat sing taén. Ada 10.000 waé. Ayo. Liu-liu ngidih pipis, ah. Yén ngelah mara dadi rabi kadén Ayu motasan. né di puri. Aba kal beli ditu di karang kepatihan. Néh, kanggoang 100 rupiah. Oh, né kan beliu. Néh. Wah. Ada lalu, ada pipis sana. Sing nyak ibu. Jangan. Yuk. Né da wadahné tolénan. Pamekas isinné. Nah, jeg raos aja nampa gerbang, bang, lagi pangalengan lagi. Ke dalam ya, Yu. Oh, Yu, tunas. Jelék kena gelah matané delep-delep. Delep-delep kéto munyi, to kena ngerepet. Yu, mulih ayu énggal-énggal ka karang kepatihan. Apa yén icéné kinarin gelahé, pang wang kéto tunas. Jani ada masih pican gelah kén ayu. Apa ke batu? Ada beli kalangan tiang kéno, ya, ada. Kan kalangan tiang ada. Ya, kalangan persiap kaya beling, ya, tawang. Benar macam beling, ya, ayu beling. Lu ji ayu barang, apa? Ya, beling, ya, apa dia? Apa ni? Baju mahal, ya, tawang, baju mahal. Madaging suling. Tidak mampu. Lembu sampun kuwi. Yén kéné pangka ketara, lan makisin uli jeroan. Johang raga ngoyong pang sing bapa ayu ketane. Ija kadén lakuna timpalé nénénang nang. Ija ya laku bentarné. Sing genah mata dah. Hah? Oh, ayo. Kembalikan bangliku padamu. Oh. Wéh. Di kéné né. Kéngkén. Agem ci nyak cara Superboy. Dia aja mabet-mabet, kan? Iki, né. Tar. Apa? Iwasin. Pak, ijané ada dagang kacang asin. Ramén ben cingahé. Adi ben cingahé ramé. Aku da ada ben cingah adi ramé. Benehang iba mamunyi, nah. Sapunapi patut, Gung Anom? Da ja mabet-mabet, nyén jungjung angki. Kéngkén patut, téh. Ramé ida dané di ben cingah kéto, nah. Ben cingah ramé. Ramé ida dané né di ben cingah. Mawanan ramé iwasin. Rikala puja wali di pura iwasin makejang ida dané né mabusana adat. Negegang agamané, nyejerang agamané, Tar. Nak mula patut kéto nyejerang guna dresta. Hah? Ané lanang-lanang makejang masaput. Busana adat tuah patut nganggon saput. Apa artin saput, tawang ci? Man? Saput sing araning sapa? Yén nak nyapa tamiu, nyapa déwa, wenang apa dana masaput. Pang nyak sepaut. Oh, kéto. Bener. Mawinan mangudeng tawang cai apa buin lantas liu nang madastar putih-putih. Oh, kepesné di tengawan tegehang di tengah bot éné, Pak. Pang macihna darmané menang kalawan adarma. Saja. Muncukné dadua muju menék. Ngungsi Ida Sang Hyang Widi Wasa, pang saha tilingané amek tan wiartan dadi kapitun, pang niling saja kenehé nunas ica ring Ida. Beneh, makejang buah padan agung alit. Nganggén destar, kayang né lingsir-lingsir madestar. Né lingsir sing pinaka conto. Oh, pang saruan lengarné. Tar. Kéngkén. Asal inget jangkin odalané né. Demen atin cang nolih ida dané né kéwala sepet keneh cang sing ngidang ilang. Adi kéto, jeg maceliuk prajani nak ada apa né? Suba ling bulan jani cang matur ring Ida Anaké Agung. Matur ngéngkén. Apang rikala odalan di pura icéna cang jinah anggon cang meli panganggo, anggon meli udeng, meli baju. Oh, pang metuh sing masih nyama braya sih kéto kena céman. Kaplak di telun jani cang matur. Nunas jinah kadén ci jinah cang icéna. Tuding matan cang ring Ida Anaké Agung. Tunggiang kéto Ida. Ai sing nawang. Apa né, Nang? Bikas parekan apa né? Pagat jinah dogén tunas cai kapin gelah. Amongkén suba ayah cai kapin gelah. Cutet gelah sing ngicén apa cai? Malantas ci sing icéna. Yé, ngujang lén sing ngajak cang. Nah, itu agem. Yén cang apa tunas cang sing icéna? Kenapa ci icéna? Apa ci icéna? Nak abon sajané to, apa tunas cang sing icéna? Coba apa ci icéna? Apa sing icéna? Tawak patuh-patuh peturu dadi parekan, ica jadung nok mabina. Yén ci kicén, cang sinah kicén. Malah ci sebat. Oke. Cang lah daya jani. Sajané. Kalau nyak ci nuutang. Nyak, nyak, nyak. Kéngkén ja keneh cangé kalau ci nyak nuutang. Nyak, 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 seken nyak. Yén suba kéto lan tangkil. Lan, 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 lan. Biasané kali jani ya tangkil. Né apa ya gaén nemu kali asem. Tumbén ci nyelisih tangkil ka puri. Dwagung. Ya. Néwék titiang tangkil, Dwagung. Wih, sing kéngkén nunduk né. Parekané Bentir sengkala, Dwagung. I Bentir? Inggih. Ya sengkala kéngkén. I Bentir Bentura. Sing ngaé-ngaé. Eh, sekané kéngkén nyaman cainé. Tigang rahina sampun, Dwagung. Ten ajak titiang ipun malali ka kota. Keneh cainé masliahan kema ka kota. Inggih, duané wénten napi wastana puja wali ring pura, manah pacang numbas panganggo, numbas udeng napi nang akesik teng kénten. Kéto, Man. Inggih, ampun raris kénten. Ampun rauh ring kota ten kalen titiang, ipun mablanja ka toko. Nah, yang mamunyi. Mablanja ka toko, kéto. Inggih. Oh, suba kéto lantas. Ampun raris kénten ten taunang titiang parekané Bentir nutug nika saking dori. Ipun megat marga nika. Di marga ya? Né sedang ramé to ya, Mbak Bani. Inggih, ipun megat marga. Dah. Agat ten muel PU. Kami sing muel kéto. Ampun raris kénten ipekanipun merengang. Ramé daweg nika, pasaran nika. Ampun raris kénten ten taunang ipun wénten motor ngebat nika. Motor lebet kéngkén ja to? Pecah plaitné. Pecah. Ya pun ada motor pecah plaitné kan kéngkén? Ampun raris kénten parekan I Bentir. Komplok kok Duh Agung. Hah? I Bentir komplok motor? Inggih, tabrak lari. Aduh, ci jangan ngeseb-ngeseb Abang Bayu deh. Oh, yén kéto sing rahayu, selamat nyaman cai. Napi rahayu? Man? I Bentir melisah, montoré melaib. Oké. Ten tabrak lari nika. Aduh. Wéh, cai téné ngajak. Sing kena ban ci ngingetin. Motoré nomplok nyaman cai to. Ampun ya tungkul titiang mau belanja. Wau jagjag titiang dapetang titiang ipun sampun melisah. Aduh. Nak sampun takonang titiang ipun. Men kéngkén? Men sing kena ban ci ngingetin déka motoré né nabrak ci, kéntenang titiang. Oh. Aing. Men montor apa nomplok ciné? Sing kena masih ban ngingetin. Aing. Titiang méweh ngemanahin. Kéngkén nang kanyerapang né. Ngon suba sing ada nawang. Cai jelema telemang ngajak nyama né. Kawan nyaman ci kéngkén. Jadi kakudiang, kéngkén nang kanyerapang né. Wénten keniang dawegé punika, Dwagung. Apa? Kuncin montorné nika ulung. Inggih. Ambil anggo grapé-grapé limané Bentir nika keniang kuncin montorné. Nah, jadi apin kunciné gén? Dadi anggo bukti to. Dija, da ilang to nyan. Anak sampun wéhna titiang ring parekné Bentir. Hei, ngapa? Inggih. Cén to, cén. Teten bani ngalipatang nika pang ten bertanggung jawab menawi. Ya, sinah jejeh. Inggih, niki napi kunciné nak baktan titiang? Cén. Niki. Nih. Inggih. Nih. Besekan. Yén manahang titiang sinah niki kuncin motor gerus niki. Jelema lengeh. Wéh, nang iwasang mata. Kadi rasa motor né paling gedé né orang ki ada sing ngoné kuncin. Wénten motor né paling gedé né ten niki nyén kuncin motor ngeloso nyén. Saja. Cara jelema sing taén pesu. Eh, Tar. Yan kekéné jeneng kunciné. Yan sing pelih ban gelah. Mirip né kuncin gelebek jeneng. Kuncin gelebek? Yan niki kuncin gelebek, gelebekné ten makancing. Né Bang Yang ampun padéné bang gelah amah pikul. Wéh, wéh, ngatur ngomong. Titiang. Nyaman cainé kéngkén? Apa né sanget sakit anu? Sané banget. Ah. Entutipuné lung nika. Apa? Entutné lung. Ih, terus sing ngidang majalan. Tan nak pulas manten tan ngidang dija. Yén saja kéto, suba maan pubadang cai. Dija pubadang titiang? Ci kelengah prajani jelemané. Yén sengkala nyaman ci énggalang kelaibang ajak ke kamar sakit anaké. Napi ajak ke kamar sakit? Kéngkén? Titiang tan madué jinah. Neked di rumah sakit mapriksa raris mubad raris oréna mayah, dija titiang rerajinah. Bang Yang apunipun pang padem. Wih. Pang betekan katurus. Lemetan pesemu ciné. Lho, nak ipun sakit, tunggu titiang seger-seger milu sakit. Yén cai luung kena ciné, gelah dané sing lah tongos. Bes kalane ya parekan radini. Tuh sajan nyam jelema kekéné né. Wéh, jani alih nyaman ciné. Akuda ngonyang prabea, akuda nelahang pipis jeg gelah tunasin, ajak ke kamar. Nggih, yén sampun cokor I Déwa pacang mapica jinah, jagi rereh titiang. Alih ya. Inggih. Nah, tahanang sakité. Aduh, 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 aduh. Dah tegak, Kang, dah tegak, dah tegak, Kang. Men kéngkénang, boya karuan batis sing dadi nyek, Kang. Sakit, sakit, dah tegak, Kang. Genah celana, eh. Kok genah celana mang kuda? Sakit ya kenang, kenang naik bona. Kok dadi segar nih. ngalih gaé. Yén sing kényang sing pesu bisné Duduh Agung. Aéng celecat né. Bisné telah kabunganga. Héi. Hah? Ada. Kéngkén? Dum. Dum. Nah, kéngkén ci nagih dum, ah? Ngapusan gedé sekayan ci tampedang cang. Sagaluh-aluh nagih duman. Man cang orén ci. Nyanan ngatang nagih duman, man cang kéto. Sing bang kéné. Sing kal ngéngkén né, apa kaén cang né? Nah, maksud kalau timpal tuyuh nganung, pedok. Nah, do bebaan akal munding cang, Pak. Do aliang iba gaé, alih dukan Ida Déwa Agung kuda. Masa sing bang jawab pakai jadwal di dian cina. Nah, dom, dom. Bang cang ci domang. Bang ci cang domang. Nah, cang ingat menyamong aja ci. Tekan bang ci. Bang. Ada nak sing bang. Né nak pis kertas né. Heeh. Yén nak bidang dom dadiang dadua nyanan sing kanggo pendanjang kalau. Longan bidangan dom nah. Nah, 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 nah. Adon bidang dom. Heeh. Kai bidang. Nang bidang. Kai bidang. Nang bidang. Kai bidang. Nang bidang. Kai bidang. Nang bidang. Patun petang bidang. Asah. Cang, cang adi pipis barak-barak. Sing tawang ci. Ané barak kadén bungah to. Yén ada yang cara bunga pucuk né barak. Oh. Artiné barak ané ni nak lung. Lung. Kok patun petang bidang. Demen aku. Tenang, Kén. Adi lus. Harus maan pipis, Bin. Kéngkén? Pang maan pis liu pindah. Lung apa pindah né? Lung naké pipis, ci. Kok ngatur lung transmigrasi, bedo? Tenang, ngalih pipis. Terus maan pipis. Oh, deh. Boleh ngajak kemo ke Banjar Pandé. Ujang ke Banjar Pandé. Aja sepa mantri né, sepatut jagra wé. Apa kalantosang cai ibu ini? Ampun uling tuni, titiang antosang montor. Antosang montor. Nak doh rumah sakitnya saking driki. Kan? Kan nyidang titiang anong mriko. Kan wénten montor mriki. Hah? Kan wénten montor mriki. Kan nyao montore menék mriki. Sai celaka pas liunan pitungan. Jan, Pak. Mula aja jelema sing ngrasapken mugi. Dik. Kedua mun kéné batis jaman. Lé nak mula kedua entut lelung nika. Lé niki kesan, niki nyang matang kan. Dek Tatang. Iya. Aget tonen ajak ci kemo ke kamar sakit. Ados kan, Bang? Duh, ibu san ada ngorain lah. Sapunapi aturna? Unduk sakit kéné. Inggih. Yén ajak ke kamar sakit, kaditu ngat jak kagetep batis nyaman ci. Inggih, nak lung nika pang ten kadung ngajat mula getep. Oh, getep. Nggih, getep silurna ci kayu nggih. Oh. Kemudian tuyuh-tuyuh bana. Sapunapi? Kemudian anak lén tuh ngetep. Inggih. Sing paling lonjak dini kan itungan. Wah, niki pacang rerehang balian. Oh. Ah, kemudian ada balian, Win. Harus? Gelah kan ngitungan. Ukur déwa pacang bisa obat. Gelah kan ngetep. Sudah sehat, Bos. Bikas ini wéh. Ini madan jelema kanista baru tau gak? marasa mirip gelah sing taén mapaica marep kapining cai. Bawanan metu winayan cainé buka kéné. Nah. Adan ci luung. Sing icén nunas pis kén Ida Dwagung, pesu dayan ci cidong-cidong. Nah, no, alih no. Cokor Déwa duka rini, ring titiang riantukan titiang ngulung-ngulung Cokor Déwa to. Inggih Dwagung. Mangda nénten sangkaning titiang sosor di bawan Cokor Déwa. Puniki jinah Cokor Déwa pacang. Aturang, aturang. Dwagung. Aturang. Nyalin panah titiang. Onyang aturang. Niki jinah Cokor Déwa. Niki. Beli kéngkén ciman ngelepeng jajuk dina apa dong? Kéngkén duamuni. Ibusan acekel bang pipis jelema. Kirangan nika. Oh, iwasan atuh ujang muni. Mrikiang dumun. Nggih, pipis nak mula keuangan. Inggih mumpung kirangan titiang nunas. Dong pangit ban cai wé. Yén Cokor I Déwa mapicul usulan ring titiang, sampun nunas, titiang malih pacang angsang. Ayo, nunas, titiang nunas. Wéh, Cir. Nunas gaé apa, jemang, cai? Kok bedéké ngalih gaé kuda kok. Isi nyalon arang, kuda. Yo, dadi jemang, cai. Lugra, cai. Rasa tan kerunguan ketekan pamané mai. Apan sujati. Pranagata tanpa wangsit paman nekain anaké buka gelah. Mirip yén kapikain ban gelah. Ada né bakal aturang paman marep. Yukti madaging pisan sakadi pawacan. Titiang tangkil ring ajeng Palungguh Déwa. Gumanti wénten sané rahat. Dari aturan titiang ring mriki. Inggih, napi menawi wénten? Ngayang ring Ida Dwagung. Nis sregep tangkil ban parekan lah. Bapak. Minab sampun lali Palungguh Cokor Déwa. Napi malih titiang sampun polih tangkil ring Bhagawan dué. Guna sang padéwasa. Duaning mangkin galahé sané becik jagi margining Palungguh Cokor Déwa. Jemak. Rasa kaslengagan gelah mireng atur paman. Suba kanti paman manunasang padéwasa. Inggih, nak wénten karya napi puniki? Dados sampun nunasang padéwasan, nggih. Punapi pisaman Ida Anaké Lingsir, Raja Déwata. Ajuh Palungguh Cokor Déwa. Palungguh Cokor Déwa jagi lunga mrika ka jagat Megawangi. Napi ké makawinan asli? Duaning jagat iriki ring Bojonegara sareng ring Megawangi sané mengah ring sajeroning Tirta Ling Purana. Punika wantah tunggil. Kantos sampun néwata Ida Anaké Lingsir. Cokor I Déwa raris nénten uning ring pasemetonan Ida Anaké Lingsir punapa sapunika. Yan suba kéto, dongné suba panemayan gelah bakal tangkil lunga ka Megawangi. Mak. Suksma kén gelah mireng atur pamané bubaké. Réné polas paman mituturin anaké buka gelah. Yan sing ké paman tetep, méh satrusa gelah bakal ungsah. Sedeng luung. Gelah masih mapaiguman. Gumanti bakal macecingak nureksain I Panjak. Nah, sawiréhné jani, ada lantas atur paman buka kéto, ento né patut bakal utamang. Pan, né jani sang gelah bakal mamargi lunga ka Megawangi. Mamargi Palungguh Cokor Déwa becik-becik. Pang yang titiang jagi nunas ngriki, mangda labda karya. Ngiring, ngiring, Ratu, mangda tulis tahu. Paman. Ngiring cincin aku. Lah bakal mataki-taki. Pang melah paman ngemik kuring gelah dini. Baik, pagi. Lurus, lurus. Itu pacang lunga, Gusti, nak bukan. Ajak pada melah, ngiring Ida Dwagung. Yang kami Ida Dwagung. Uli Ida Déwa Agung Gedé dan kangkenan winayan déwék. Lakar pudi déwék, lakar ngelang winaya. Kadi mangkin kadi pisan. Ngiring Palungguh Cokor I Déwa, wénten ring pasraman. Ngiring Ida Anaké Lingsir. Riantuk ledang Palungguh Cokor I Déwa ring sikian titiang. Punika ngawanang kadi yukti manah. Sakémaon Ratu Bagawan. Banget yukti pinunas titiang ring Palungguh Cokor I Déwa. Mangda tan wana-wana Palungguh Cokor I Déwa nganggéang titiang panyeroan. Yang mai malih. Ayo sapunapa, Bibi. Sing nyanang Bibi ngraos buka kéto. Tusing nak sangkaning pangubakten Bibi. Baat kadi rasa gelah nampa nyuun Bibi. Yén dia motoné uling gelah nualih kayang duur buka jani. Setata Bibi ning ngaturang pangubakti kapining gelah. Pangaptin kayun gelah. Ayo sapunapa. Dumadak-dumadak apang prasida kayang kawekas. Baktin Bibiné sing suud-suud marep kapin linggih gelah. Kéto masih ring ajeng Ida Anaké Lingsir dini di pasraman, Bibi. Ratu Bagong Istri, indiké punika banget pikayunin Palungguh Cokor I Déwa. Yéning amuniki sayang Palungguh Cokor I Déwa nganggéang titiang panyeroan. Duh kapan titiang pacang purun, rereg ngaturang pangubakti, nénten sandang sumania Palungguh Cokor I Déwa. Bibi, ayo sapunapi. Gargita kayun gelah. Disubané mireng atur Bibiné buka kéto. Dumadak-dumadik apang kuwi saja. Akéngkén atur Bibiné né jani. Pang kéto nyén jatiné isin di keneh Bibiné, Bibi. Ratu Bagong Istri. Wantah sapunika jati daging manah titiang. Sakémaon. Yadian ya kalintang, yukti ledang Ida Anaké Lingsir ring sikian titiang. Sané kangenang titiang tan Palungguh Cokor I Déwa. Kéngkén, Bibi. Puniki, élingang riin ring kayun. Unduk apa nang orang kapinin gelah, Bi? Palungguh Cokor I Déwa maraga anom titiang raris madéwék bajang. Wénten iriki ngiring Ida Anaké Lingsir. Puput ring pasraman kemaon, ten onin malancaran. Bénjangan Palungguh Cokor I Déwa medal, tan raris wénten panjaké matur, mangda tan Palungguh Cokor I Déwa ngiwangang ipun i panjak. Anak titiang, Palungguh Cokor I Déwa pacang ngiring titiang malancaran. Bibi. Punapi? Dadi mara kakeneh ban gelah. Niti sebet Bibiné né jani. Ban sing taén pesu uli pasraman, sing taén lali kéto, Bibi. Bibi. Nang tegarin inget-ingetang. Adané dini di pasraman, Bibi kelawanin gelah. Kadén ngiring Ida Anaké Lingsir aji, Bibi. Tur maning, Ida suba maraga lingsir. Serahina, nyabran semeng, Ida nglarang panyurya séwana. Yén jani kalahin lali buka ajak dadua, nyén lakar ngaturang ayah kapining Ida. Yén dadi pangidih gelah, da ja luas melali, manian sinah ada galah melah lakar melali. Ratu Déwa Istri, sadéréngé titiang pacang matur ring Palungguh Cokor Déwa, sampun dosan titiang madabdab, sami sampun. Indik panyurya séwanan Ida Anaké Lingsir, iduni semeng titiang sampun nabdabang, sampun sregep sami. Dadiné, né tuni semeng Bibi suba suud madabdab. Sampun, sami sampun. Bibi. Sotanin Bibi, panyeroan gelah sinunggal. Né setata ngledangin kayun gelah. Ada ya pangidihan Bibiné, melali. Gelah ngisin. Kayun Palungguh Cokor Déwa gelah. Kéwala. Da nyén kanti kasanja melali, pedalem Ida Anaké Lingsir ngrangkul ditu di pasraman. Purun tadi tiang pasué, empun ngidep titiang Ida Anaké Lingsir ngraga riki, aja bos kemon, iring masiram irika ring tukadé wénten pancoran, ning pisan. Yén kéto, masiram. Dija tongosé melah telan tujuin gelah ring tukadé sampun duosan masiram, sambilang ngrereh sekar, aturang ring Ida Anaké Lingsir kan sapunika. Yén kéto, lan gatiang majalan. Bingung istri. Dados sawang-sawang piragan titiang bencana magending. Saja. Dadi sekar nagasari. Becik pisan tembangipun punang tiang mangkin. Telah masih ningeh buka kéto bibi. Ada nak magending. Tur maning kedaut rahasia kayun gelah anaké magending tu bibi. Punang tiang mangkin. Yén tuara ada. Kedaut rahasia tiang. Mangda uningin punang tiang mangkin bibi. Né jani kéné senten. Bang tepuk, nyén anaké magending to. Lan intip ditu di tongos senten mangkin. Béh, nyaman sih magending. Inggih. Béh. Ida Ayu Komang. Aéng gendingipun. Aduh. Niki anu. Bang, yén sing bang kita bisa sakit bahasanya manusia. Cil kadi lakonipun niki. Yén sing bang gending-gending sing demen malah itu. Medal Jero Wayan tumlilingan. Makéngkén Ketut beduda. Nah, wah, ya. Wéh, ya. Sijak selat magending, ya. Iya. Ngengkal kotor sini. Nglincangin wana matur gama ila-ila dahat punika, Bagong. Yén nénten matetengeran, makuéh yakti beburoné sané galak-galak. Keni antuk payo bajang pabanggung. Ja, antuk ngerinipun. Kéwala yén suba cara raos cainé, ahimsa beneng apa kegawan. Hah? Ada nyaga kodané pang sing amah beneng kabeh macané di alasé. Oh, iya, ci meluas-luasan, ngadang apa senjata gitu. Iya, anak aku. Né mula pabekal bakal anggon nélanin mau kudan pradé ada kepanca bayu. Si lén-lén angkuh kemon. Kaji. Alih anggo mulih mana? Hah? Alih anggo nang aku. Oh, ben jang melimpatang gumune joh nih. Gini, gini. Nah, cang ngapa? Kesedia. Tunjuk hati medeng, gitu ngapa senjata. Kéno ngapa setip kan begitu? Kéno ngapa setip, panci campak ya, kok. Aku tang pengino nih mati ya. Asal ada pesago kelangan pengino nih pengennya, nah. Ada yang di alas ada pengino. Tapi sing ada pengino, siu. Ngiring-ngiring ketemu pengkong satu. Mas Beken dong. Mula jelema mabeki, mula jelema mabeki ayo, Pak. Kenapa? Ana pabeken jaken, Ji? Mula jelema ini, ingin di mana tayo apa tuh, Pak? Oh, cang. Meringang. Yang kerasa apaan, kan? Iki nih. Apaan, apa ini nih? Iki matan titiang doang. Yang nani, atau bebuta. Iya, yang atau. Kejaba silurin di matan kuluk. Apa ngene? Niki matan titiange. Wih, semangat. Tawang rasane, matane ancuke. Nase ngadel kengkeng. Ambil titiang nguluk-nguluk. Ketis, ketis, ketis. Nah, ketis, ketis. Cek. Dan Suryane. Jan. Ye, menika ketise madingah di carang kayune. Wenten ke carang kayu. Carang kayu seng nika. Nika di carang kayune seng nika. Oh, kok kalih ketise nika. Menika ye, menika to bébék. Sedang masiksikan menika. Kéné dah. Kedis jenik-jenik nika. Kedis kepecit. Kena panak muni kan jak nyak ya. Kena cainé kéngkén. Yén wénten beburon sané galak-galak, wau niki anggén mangda wénten kawigunanipun. Itu niki anggén titiang pang ten pocol titiang makta. Inggih. Kena tenasné. Tenasné kok. Kéngkén maseket aku mau dadi main aku nu mimitet. Lagi nasné ditu kena. Yé, pebating. Uga kok kéto malah kéto. Mimis saja. Mimis saja uli. Tawang ci. Hah? Angkal jaja uli yang ngoncang mimis. Jaja uli sing melakar di ketan. Sing nyangket to. Yén kenehné kedisé kelepok, itu gembel bulung né. Begelebok bulung. Tangkep cang, idupang kéto kena cang nak sing demen mau mati-mati. Dinyap yan beli nepuk kedis, ganti mimisné. Pang sing merusak kelestarian alam. Au. Bantal anggon ah. Hah? Bantal. Oh, bantal. Nah, yén sing ada bantal dah gabung ah. Dang. Dang, dang. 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 Ija kan aku mulai. Manuluk kadén sing bakat pangenep. Ini tinggal nak benas. Benas. Hah? Hah? Alih sang kena pasang, eh. Suap lah. Hei, ranané ngeling tawang nanang sakit. Yén to Gusti tiang kena panah mirip sing sakit. Hah? Hah? Pedek sama sange. Jeroné kan ada dini. Sing lénan kan jeroné di mana Gusti tiang. Soalnya kéné nah. Tanggung jawab apa penggaéné? Dah inget tau ngeling no kan? Nongol senjani Gusti tiangé. Aduh, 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 aduh. Kikis nenteng, kikis nenteng. Kikisang, kikisang. Kikisang. Meplekes. Ya, jangan ada meplekes, mana? Antek senget yang pasangan. Ada mekatah, cepet gantung aja ngomong. Berarti ci ngeling. Nak engkén ngeling. Eh, ija lagu kukuné métét kancut situnian to. Cang tempuina orahina nongos, sing kéto gorok, cang nama kaad anaké totonan. Oh, kalina ci kena lolong. Badah. Sing tawang ci uluk-uluk ci né. Ci orahina nongos sing dini demen ci apa danu ngabit. Sing tawang ci toya melaib, totonan melaib ngelapur tau. Lengah-lengah buah aja. Kéné. Kal kutang ben antuk. Cokor Déwa ané manak punika. Cokor Déwa berani bertanggung jawab, harus berani berbuat. Apa ya betang to? Sing subur itu berbuat né. Yén sing itu berbuat, itu nah kena panah né. Mabading, mabading. Wéh, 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 wéh. Seolah-olah mamunyi. Kali apa gelah manah anaké né? Kadén cai bareng ngetarang. Ya sekan kidang tepuk. Yayan ke kidang panggohang Cokor Déwa, sampun ke nika sekan kemau. Sira duwé panah nika. Sira makta panah. Tapi apa kéto nginau mah? Lemu cai busan sumangguk. Bin pejangan to. Mémé Ratu. Né mara jelema blok tutup. Cang yén sing inget cang manyama ngajak cai sing kéto. Pedalem cang ci pang sing apa dana ci bokolan. Aduh, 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 aduh. Kanti titiang aja pas semut ten buntut titiang. Aduh, aduh, tega balik gaé. Kalau taruh melaksana tunggu jangan awake. Timalnya masih. Tapi timalnya titiang jangan balik gaé ya. Semut nang aja bos, gimana tuh? Aduh, bos. Aja nak hidup nak atau mati yang kasar. Bentuk aku musuh kamang kulo. Mak. Urip kok betik kali gaé. Ting, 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 ting. Wah, batis nggak belum kalau udah. Tiang nyetak nih. Énten ampun selo genteng, ipun ampun kenyal, ipun makaon, mangkin Cokor I Déwa, yén sampun Cokor I Déwa lesu, titiang melaib. Amah daya konyang lemot. Bim! Olasan dia ada yang malu. Dalam kéné mekelun aku. Ini jangan-jangan. Mimi, beleh ngalih don Cina. Don lateng nggak apa-apa. Yé, ngalih apa? Sajan lemo. Sampun tunasan titiang tirta, dumadak dumantik tanda slamet. Wah, wih. Dalem nak mekelo kok kéné, Pok? Tuh, jelema sing lah pangrasa saja. Sing dalam kéné. tiangé. Punapi banget keni ya. Punapi? Nénten sapunapi, Jero. Sapunapi nggih. Aduh. Ajrih pisan manah titiang. Jero Lestri. Sampunang jeroné pacang mengah pamilet. Tiang, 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 kan tiang. Aja keliusan masa kau. Tiang kena. Kan aku. Kan tiang, kan. Coba deh, Bapak lagi spek. Mémé. Kénkén mesti nengeng. Nak mau tatu abang lengis bé. Apa? Menceng saja nih. Bibi. Bibi, ngemai malu, Bibi. Bibi. Kan menang. Mana Bibi yang kamu cetak, kamu mau cokor dewa. Sangat, sangat. Lah, saya kénkén, Bibi. Sapunapi. Sapunapi. Sangat apa nih, matatu? Adi cang simbuin, Ci. Sipahné kena. Man, sanget tatuné. Sing ada tatuné. Masa? Orang sipahné kena, as rambutné. Merikiang dumun. Wéh, saja sing matampak gedé. Wah, né mara panah istiméwa né. Ya ngenén, ya sing matatu. Wéh, jak macanda kadini, dadi sing prakatan di macanda. Angkat terus gantian sing matatu. Yén matatu jeroné bekeduk nang kantong tiang dini. Mara luh tiang kadén takut. Awak-awak pedas. Lestri. Kadi atur titiangé wau. Gumanténé wénten ten manah titiang pacang nyengkalen jero. Sangkaning sumeken panggén titiangipun ditidang, pawinanipun betitis titiang. Jeroné ané sané keni, titiang nunas pangampura banget. Sapunapi? Ampura sapunika. Risampuné wusan laksana nunas pangampura. Aluh pisan. Jero anak lanang. Bénjang-bénjang, pét pradéné jeroné mapikayunan lunga maboros. Tatasang riin. Sampunang ulah mawon, kagoté riki ring Kelengin Wana. Kadén jeroné ten wénten jaka. Aget titiang ten sapunapi. Yén padem raris titiang, minab lega san kayang jeroné. Sampun sumeken pisan, jeroné tan wénten panggén titiang. Dadosipun kadi mangkin, jeroné sané iwangang titiang. Kemudian celapat-celapat ring Kelengin Wana. Jeroné pelih. Bekawan anak-anak kita, adi ragané kena. Bekawan betawang panak, itu sampai kena. Aduh, ning wali kang wicara. Pang saruan pelih. Wéh, sira orang celapat-celapat. Ya, jeroné celapat-celapat. Sangkal kondéné melaksana, melah malu ningalin napi ada. Kadén maburon kan ada di alasé. Liwat mara mrika, kan tepukin. Ada pasraman Ida Dwagung Istri. Kawakan. Dija koné ada asrama polisi. Ada. Nah, orang pasraman Ida Dwagung Istri, asrama polisi. Napi yukti sapunika, nggih? Patut jeroné magenah iriki ring pasraman. Ayo, jero anak lanang. Yukti madaging sakadi asapuniki panyeroan titiang. Genah titiang wantah ring pasraman. Pasraman napi wantah? Jero anak lanang. Dasar naké nah. Sing ijo menawi linggih, itu nak kecil. Ampurayang sikian titiang, kadi cucuté nunas. Duaning jeroné maosang mriki niki pasraman. Tapi malih ring pasraman Megawani. Majanten jeroné pawikan, jeroné uning ring Ida Sang Wiku Mautama. Sané mapuspata, Ida Begawan Lebur Bangsa. Jero Anak Lanang, yéning mungguing Ida Begawan Lebur Gangsa punika, gumanti wantah ajin titiang, guru rupakan titiang punika jero. Awaga, mamitang lugra titiang. Ida Hyang Begawan Lebur Gangsa wantah ajin Cokor Déwa sapunika. Wantah jero Anak Lanang. Ya Allah. Sing ulian panah ené dadi nujuin. Angkal yén ada tanda panah, sinah petunjuk jalan. Mangda becik taler antuk titiang. Ari antuk kadi mangkin kantun saman manah titiang. Mangda becik antuk titiang matur, sapasira mungguing pesan. Ayu jero Anak Lanang. Yéning gumanti kedah kayun jeroné, mangdané uning ring sikian titiang. Inggih dados. Mungguing wastan titiang, wantah Hyang Manik Wangi jeroné. Hyang Manik Wangi. Manik Wangi. Nah, nah. Mara macan ujan-ujan, prajani mentik témpélan. Tuh, si cang-cang si Abang Bayu. Ya, itu aja, Pak. Kalau ngancam, geng tanang tekan nyak gotong royong. Yang mana pada nak ya, nah. Ah, punika mapeséng Diah Manik Wangi. Puniki raga panyeroan. Ya, panyeroan. Nggih, yén suka raga panyeroan, pang beneh kasipan tiang, menyén sujatiné adan tiangé. Ya, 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 matakon deh. Paling. Nyén adan lo ké lo? Pak Seni matakon. Hah? Adan tiangé lo. Lo nyén? Lo cablek. Adi gedé aku nyang orang adan. Yo madan beli lo keteblek. Beli dané beli. Apan satrusa beli nak tangruh marep kapining. Mula tuah sangkaning beli kores saling tatas. Dong suku ya lantas. Ini mula bakal tangruh. Ini. Mangkin Dédung. Kagian yukti sikian titiang. Risampuné jeroné paritatas ring sikian titiang maksudang. Tumuda dados pramakin saha samadiané. Sapasira jatiné jeroné puniki? Sapasira mangda titiang. Apang paritatas Déwa kapin kokoran beli. Beli sing jendreng. Wah, semetoné Déwa né. Beli mawit uling di jagat Puja Negara. Kawit panglingsir Déwa né. Momén siki ados. Palungguh Cokor Déwa sesuunan titiang saking Puja Negara. Dong sampun ya titiang pecah-pecah matur. Riantuk tan uning titiang ring Palungguh Cokor Déwa. Punika ten parekan dué. Parekan dué. Parekan. Dadi pisan titiang meneng ring dunia, wé. Malah titiang pesokan. Senyén ya madaya. Dong suba timpal lantas sing tawang. Nakal, ya, nakal. Ih. Sinah Ida kadiat, apa yang ditekan dengan itu? Tapi datiané sakti. Tujuan ini sangat lén bakal tampil ke pilihan. Nggih, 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 nggih. Puniki né mangkin kayun beli jagi tangkil ring ajin. Inggih, inggih, inggih. sapunika, titiang pacang ngiring. Sama. Ngiring, ngiring, Ratu. Ngiring, ngiring tangkil ring anaké lingsir. Né cening ajak tamiu. Beneh ya makelo antosang bapa. Kanti bapa suud surya séwana mara cening. Men-men nyén ajak né. Ratu Hyang Mahayati, nunas pangampura banget. Menawi sangkaning patangkil titiang kadi mangkin, waluyané titiang aturang sepung, prasida pacang nyemerin linggih Hyang Mahayati. Oh, apang da bapa tua pedas tan kumon, pang beneh ban bapa matata basa, nyén-nyén ragan déwané nyén. Lali menawi Hyang Mahayati ring titiang-titiang. Titiang tan tios gumanti wantah kantun saputra, titiang mawit saking jagat Bojo Negara. Oh, né dong pianak bapa, Déwa. Iya. Oh, apa? Matangi, matangi. Mula uling lawas bapa ngajap-ngajap pesan. Pangrauh piceningé mai dadi nadak sada lega. Apa buin jani bapa kéné? Kaputungan dini di pasraman. Ada adin I Déwa dogén luh. Mani puan pang da orta dogén ada. Méga wangi I Déwa patut ngerusang. Lakar nyelidiki dini di pasraman. Pang adep buin Bojo Negara kelawan Méga Wangi. Madak mamadé kasidian kadi pangarsan Hyang Mahayati. Nah, jadi kéné, apang nyak cara pamargan Sang Arjuna dugasé di Kendran. Sakondené nyumpangang sekar Kendrané, I Déwa patut mataki-taki nyéwaka gunung. Ini lakar baang bapa ajak. Sapunika, titiang gumanti sairing pisan. Ring daging pawecanan Hyang Mahayati luih pisan. Gumanti pacang sungsung suud titiang. Nah, kéné jani. Sawiréh I Déwa kaleson mirip kéto parekan. Jalan-jalan jani. Simpang-simpang malu ajak menyangan apa pasraman. Manti titiang pasang jalan. Turun. Suba biasa, jaké misi celulut. Cara dija perahan cinta. Orde Baru adané. Cing lah bener. Inisiatifé bener tetenan ané perahan di guminé. Ané biasa né kénténgan. Ané kondén biasa latihan malu. Dingeh. Dingeh. Né dingeh, belah anaké tuan. Dingeh, kopinya ngon. Di sebelah dingeh, né yang mau kenal. Langsing ngubuh kena anuné, kéngkén carané. Enak nih. Dong cai dua godong. Bingung. Jejelak ci muruk kang gelahné kéné-kéné ya. Lah niki tuh. Niki mangku murukang tuh. Lah dongén ci gegaén. Sing tau nang lah iban belanja bareng ngigel. Kadija nang orén ipun. Ané biasa édéngang. Ada gamelan luh sing merasa bangkiangé jak sregetan begini-gini. Kan kudiang. Lah sing merasa kéné ibu masih jaga lelendik. Nih. Diolah sica gelah kenci. Da nuutin kéné-kéné. Geradak gluduk, kéngkén kebiasaan bener. Tradisin bener to naké, buka naké. Oh, to aturan. Ning ida anaké agung pang luung naké. Oh, mangké dicang udah niki. Maya cikin gelah. Né angon ci ngayah, kéngkén né melah. Bekrana kasih. Ah, iya, betul naké. Oh, mangda rumiok ayun tungo cokor dewa, ping kalih banyak-banyaké sami kita. Coba. Ingat nggih. Tapi, tapi magending. Sikane duweg magending. Gending. Aduh, nak kéné, kan? Nggih. Kang ayah magending nih. Nih, Bang, Bang, iya, Bang. Gending napi aja kada niki. Apa ya kang pesuang? Nyanan, nyanan, tog, leyat, leyot, tekel. Nyanan, nyanan, tog, leyat, leyot. Tekel. Radong mokok, abo payung, ujan bales, katak ngongkek. Wéh, to, wéh. Jangan ancang-ancang beler sing ayah kendal. Ini sampun napi nih, Tiang? Nidik dah ke mareng magending dolar nidik ci angkok-angkok, ah. Sila mangkok. Ya, mara, mara bangkiang ci angkok-angkok. Oh, titiang, eh? Hah? Ngaten merasa? Aduh, unuk bangkiang pedidi sing merasa jelema. Biasa maklum remaja masa kini pengaruh sama lagu dangdut. Asal ampun ningang lagu dangdut di radio nih. Na, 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 ne, na, cek dangdut, dangdut. Pada dia jak sing rasang ci menjiwai lagu tuh kita kena ci. Artinya dipengaruhi. Oke, tuh. Pelan-pelan jadi pasti kita bina. Nah, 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 di dong, nah, di dong, ah. Trong, treng, treng. Nah, kan dah. Wah, jam kuda tau. Jam masuk. Trong, treng. Lalu, tuni semangan titiang mataken jam 10. Kali jani masih jam 10. Nah, jelema teh nawang matan jam. Pak sing kéweh nyautin. Kali kénkén dah, kena harus jam 10 orang. Nah, Sing betikan bunguté ngomong. Nah, dan mas kita band gedenya, Den. Trong, treng, treng. Treng, treng, treng. Trong, trang, treng, trong. Trong, trong, trong. Trong, treng. Treng, treng, trong, treng, trong, treng. Trong, trong, treng, trong, treng, trong. Trong, trong, treng, trong, treng, trong. Treng, trong, treng, trong, treng. Trong, treng, trong, treng, trong. Lah, nang kéné ci jang ngidih nganggo. Melu-melu ci, gelah anaké gedé ngidih ci jang ngangklung, ha? I Dolar pang ten idiana ngangklung, titiang bareng. Oh, to, I Dolar, I Pétruk. Ada angklung, tong, trang, tong, treng. Hei, nyaut angklung. Ada jak gending orang di sini, orang tong, treng, treng. Ini tuh. Beli kadék, nguda beli nyelepék. Ngaba kompék, aduh, ngaba kompék. Manyaruang liman beliné képék. Yén képék sing dadi nyelek. Nabung, nabung, nabung. Yén képék sing dadi nyelek makeledan. Oh. Sandi. Tawang ci, yén bang ia magending bin, yén ia tetagén ci gending banyak ngelah kena liang lah. Oh, kena gending. Oh, ke? Jadi sebenarnya ci ngayah dong. Ejang. Ah, pas nggak ada kuduk dia kéto dong kan. Ci, ci. Nelongso. Atiné ngelusu. Jangan sampai ngelusu. Wéh, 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 wéh. Apa ngelusu to semengan? Tawang. Apa ngelusu, Bro? Cai mula bungut tebel, ci. Tukang oh gending. Mangké dong, tidak magending, nah. Cokor Déwa masolah. Cai. Kéto ngabén. Adi ngabén orang? Béné, béné kena ci. Napi orang di dia? Ngabén kata ci. Sira orang kéto? Cai mau maro ngabén kata ci. Napi orang di dia? Béné. Ngabén kéto. Ah, ini ngomong kénten sih, do. Cai mau orang kéto maro. Sekarang sing merasa ngomong kéto. Nggih, panggil ngomong, panggil bén, lu bén. Bén, bén, bén. Cicing bén. Nelongso. Rang, ding, rang, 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 rang. Obya, obya, obong. Aé. Aé. Wéh. Apa jeg terus aéng-aéng sing dingeh? Jangérné besud. Apa nyarik gending Janger sing dadi cén ci kéto? Ya, men gendingan, Bin. Ya nyuin, Bin. Baru nyelah kéto jelema. Ada yang nak, Bin, ada sambung. Don dap dape, don dap dape, dadi bang kambing. Baru mesedon. Koko kecak, sakit, jangan ramah. Amin. Sajan kedep basang lah kenyang kenyang saya, saya. Kan itu bunga tebal mulu kayak gending. Malah nyedon belakang ngigel, ama kambing kalau nih gending ya. Eh, asal pesu aja kaplok. Bang tawang rasa pasti ada kene. Mula bungut lemahnya aja. Bareng nah. Hei, jangan boleh aja. Ya. Mbak. Jangan ngomong kambing nih. Mbak. Mbak. Eh? Sut, sut, mek kéto, mek kéto ben diolas, ben cepok nih, ben cepok, mek kéto. Mek kéto nih. Mbak. Eh. Wah, jelema sajan sing dadi orén nih. Mabading, beda. Bumi yang kene. Titiang kangen tuh mangin kambing. Panakné nutug méméné kauk-kauk tuh. Mbak. Mbak. Kor kija, Mbak? Mémé ka Badung. Wéh, lari, lari. Lah jang-jang sigog-sigog ke polon ci buduh-buduh ang ci ban ci. Dija ada kambing ngomong jelema can ci. Panak ci das ngawak orang ramah ngomong cai ngomong mémén kéngkén lantas. Yén panak titiang ngomong méméné tios tan cara kambing. Mang kéngkén dong. Kéngkén mené. Mama. Oh, méméné mama. Nggih. Mengok ci lah nanangné. Papa. Ajin bungut maongé nanangné bisa panakné. Oke. Saya ada kéto. Sing bedaya gelah. Kan ada kéto. Ci jelema boyo gén ci. Tuni semangat di tiang ampun pedas mata kena aden, no. Oke, oke, nggih. Eh, panak ané pun ngokin ipun. Ah. Oh, papa. Oh, bener apa lah kamu papa? Kedebong. Ih, tadi mesti kéto. Iki bapakné ora nang alih papa kedebong. Karo papa, pekerjaan lain. Kedebongné mekutang. Cuma poloné mbok, bungut gangsar, kéto dagang itu. Loh, apa cang mawinan mamunyi kambing? Hah? Ada beburon ngelah rerama, ada kedis ngelah rerama, cang jaki ngelah rerama. Ada inané, ada mana? Ada panakné. Nah, jani cang jacai. Giring lantas Ida Anaké Agung. Dadi banyak-banyakné makejang orang, dini disongkon kerang kepatihan. Makejang orang panak bebinyak. Kemudian cai koda kunci ngiring panak bebinyak. Antuk kenang manu. Wénten pajar ipun ring déwék titiang, pakrime panjak maosang Palungguh Cokor Déwa panak bebinyak, matiosan dados wedanané. Mangkin pinih becik cutetang dados pikayunané, titiang nunas ring Cokor Déwa. Gelah sing mapisalah kén cai nglawan I Dolar, nggih. Mapan rasa sing sida bencikan nelekang ngiring ukudan gelah. Bani wénten pakrime panjak. Gelah pangrasang, gelah makejang orang panak bebinyak sing gelah rerama. Inggih. Kéwala ci pang nawang yén, pin telu pin pat gelah matakon tekén mémén gelah. Setata mémé ngorang ukudan gelah, gelah rerama, sing sida beneng orang dini ditu. Cutet jani kéné sana. Inggih. Apa angen gelah sanget dini di pondok. Inggih. Jani takon pin cepok. Yén dini sing sida beneng orang gelah. Cutet. Lah, kamu ke dini. Ini, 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 apa jadi ini? Ini apa yang jadi lah? Alih, oke. Ya, oke. Napi malih, angan iki. Lu ben bak, lakoni putar sang ngatur aku. Lu sing lara aku. Ya, ini kita. Nah, ini napi? Tawang matur sisip titiang Ratu. Wusan dumun iriki malancaran. Né mangkin ngiring marayunan ngiring. Dan ada. Hah? Ya, marayunan. Ini marayunan tuh. Gedean teh kori. Maridang cukupan nang bulan dong kena. Oh. Ampun. Sing bedah tékornya. Aing mah bedah. Ampunang lagi kena kuah. Yang biasa anu sambel. Yén begitu, bepragat tékor gelah matakon jani. Bodoh. Sing ngaé tékor segedénan, nyén orahin marayun, gelah apa cai? Sampun ngaé tékor segedénan. Ruh, pang da kocol cai ngalih don. Iya. Mau keperantanan apa? Eh, lah. Ya. Oh, keperantanan malu apa don itu? Anggén napi? Anggén napi? Piring rayunan kan? Baik, ya. Awak patuh. Awak patuh. Keperantanan jani cai. Iya. Oh, tingalin prabot penyakanané pamekas dangdangé apa? Sing ada masusut né nu tila daki do susut malu disubané so nyusut mara sang nunas lungsuran. Ada. Oh, di gua. Lah. Oke. Aduh, to dangdangé konen masusut. Begitu kéngkén. Eh, cai nyusut to. Pengoreng ané las ngoreng sambel dah susut to. To cai ngelek-lek. Gitu. Hah? Yang kuda. Yang nasut. Jelema sajang. Eh, dong, eh. Nanti olas sedang ini kincir pang seulian tu. Pinyep yang memelut dia jemak jam nentong atas sepolone. Dia jam bangkau, bangkau. Lah, tadi ke memai. Iring merayun adas menang, iring kita kue. Ini menang. Sudah tinone jani ngawit jani mé. Tiang sing kalega ngidih nasin mémé. Terus sapunika. Kéngkén awinang kéto. Mapan rasa sing nerus. Sing nerus tresnan mémé pianakin ukudan tiang. Mapan ada di syarat. Kalidih tiang kén ukudan mémé. Sing sida mémé bakal ngisinin ukudan tiang, Mé. Dados Cokor Déwa mawacana kadi punika. Boya sampun. Napi sané arsang Cokor Déwa sampun daging titiang. Ring dija minab kirang. Napi gumanti arsayang Cokor Déwa sané nénten daging titiang? Sidayang menika di mangkin Ratu Bang. Yén bada pelet tak raos mémé kéto kén tiang, tiang jani ngidih kén mémé. Pang sida ja mémé ngorin déwék tiang. Nyén sujati ning rupaka déwék tiang ajin tiang, Mé. Dija ajin tiang jani ngoyong. Yén marasa mémé pelih, tiang kal ngajak ajin tiang mai kal ngidih pelih kén ukudan mémé. Yén ajin tiang marasa pelih, mémé kal idiang tiang pelih kén ajin tiang. Kéwala bisa mémé ngorang dija tongos mémé, diolas dija mémé. Nah, mémé. Sajane polone bedong kowe. Mémé, aeng caluk cai. Mémé encine ulian nyena. Ah, mana ijang kang ngocah. Menika anake agung sapunika. Ngocah, ngocah, kok sing bisa matuk, sing bisa. Biasa. Imbang kakenan sadang ayat ini di dalam pelatihan. Duh, duh. Nggih. Ametan kayun ni biang ni Kang Yaji. Man. Dibekak, dibekak lah. Rayunan kan kemudian. Dah misi kita mi, kenapa tiang sebab mémé kal sing sida tresna kén tiang. Mi lah tau. Iya, dibekak sing ada masih kata. Tamak, ingat. Dados kadi niki, sampun niki, sampun kaon saking niki. Yén kaon sampun aku. Dados tiang kal sing isin. Kak, Bro, Kak. Kak. Halo, halo, Kak. Kak, apa? Kak, apa nih? Sing bisa matur, kena lingsir. Mana? Cai matur kén bapa. Bro. Kéngkén unduk ke awanan uyut. Sapuniki tengenan. Titiang ngiring ngomong gedé. Nah, dolar Pétruk uling cenik, cai ngiring gelah, disubane duur gelah, nyén sujatine ajin gelah. Énten. Nenek mai malu, mai malu. Lang, lang. Uling cenik, cai ngiring gelah. Nyén sujatine ajin gelah. Wah, wah, beleh, beleh. Lah, lah, uling cenik cai ngiring gelah. Nyén suba ngajin gelah. Gelah nak lén tujuan lagi. Tu gelah sini tujuan lagi. Kan awak nak mau, Ci. Ini kan. Suba ngawit jani. Tresnan ga sing trima tiang. Tiang kal magedi uli di pondok dini ga. Ngawanang pikayun Cokor I Déwa sané arsa. Apa arsa Ida? Manut sané pangandikan Ida. Ida nak kacung Idané. Punapi tiang mangkin? Menawi sampun tutug sengker kirtin titiang ngemban Cokor I Déwa, sampun jejaka kadi mangkin. Sandang patut Cokor I Déwa pawikan ring Ida Hyang. Wénten sampunang saling arsa. Mungguing linggih yata pesengan Ida Anaké Lingsir. Nénten pacang uningayang titiang ring Cokor I Déwa. Mun dadéné wénten, wénten cihna ring anggan Ida. Bro, mun murka apa to, Kak, énggalang orin tiang, Kak? Nakan Ida. Panjang-panjang kadi puput kesari lugra titiang. Nyanyak aingé. Irika kawit kawisésan Ida Anaké Lingsir. Linggih Ida Nanda Ratu tan sios Ratu Agung. Sajaba punika, mun menapa ben ada, Kak? Wénten sarana aturan titiang. Satmaka né pacang ngemit pamargan Cokor I Déwa. Mangda sida kapangguh taler tangkil ring Ida Anaké Lingsir. Mukul lanang lantang jatiné to. Tinggal begini. Nawang Kesari, nawang. Tapi kebawasan Kesari. Singa madan kita. Adi kukun singa kénten. Nah, kukun I Aji, cirin I Aji di kukun né. Rénéng-rénéng cara kukun singa. Punika pinaka ciri. Oh, salah jani ngalih panggawan nyebut kukun singa, coba aja lah. Nggih. Puniki Mbak Dékore. Duén kaliliran lelangit Cokor I Déwa. Aksi riyin. Majalan bekel dengan dia bekak. Aku jemak kaki. Sing kok manyung daun keladi, daun keladi yang ono ngamah kolone. Kaya niki ngajangan lamun. Iya. Madaging pesan lengis. Nah, begitu, kok sing gelang ayin sini amane. Nggih. Nyerah di ngoyong. Iwasi lo. Kene beneng ayin gelah kene pekak nunung saking silip. Pang sing magelug lah dini ada di pondok lakoni aji, soling bang ben, yén ni kadi kepret-kepret di pejalan, butuh ya lah kadena. Sampunang asapunika, ini becik takenang dumun dini pekak, napi kasujakiane puniki. Dengan kan Ida salit arsa. Diolas do jam kang bisi ewer ke dia enggak? Kang sampunang salit arsa. Napi pikayunin Dewa puniki? Apa lenen ken soling ni patut upin? Patut rupanipun sapunika, puniki pusaka panjenengan duwén Ida Anaké Lingsir, mapasih Kiai Bajra Sakti. Awanan mawasta sapunika yén puniki masuara. Sapunapi kadi suaran bajran Ida Sang Dwijati. Ritatkala Ida mapios, ngwetuang manah satru pacang subakti mawali. Meseh wénten pacang nunggul makasamian. Malih pidan yén wénten anak lanang macingga kadi atur titiang wau. Purun ngélingin puniki duwén Ida Nugra punika sampun ajin. Oh. Yén ada wani ngingetin né, solinge né. Duh, kumasak ajin Ida. Pang tawang cai. Nah. Jani cai dén bapa tulung tutugang bakine ngayah iring pamargan Ida. Nggih. Wiréh dini bapa mamondok di penepi siring. Jani sing ada lén pamojok pajalan sini ring pamargan Ida. Inggih. Sinah ka Kuta Negara. Aduh. Ring Ida mabuat kangluruh ajin Ida. Kan dosan Ida to. Oké, to. Mun ka Kuta malu. Ka Negara. Wéh, si jelema sing bisa mending yang raos. To wau, nggih. Negara artiné ka désa-désa né sing. Liwat, liwat. Dongo siraga dini. Resep-resep, ka Negara, ka lén désa. Oh, ada yang ka Kuta malu. Kita ka Negara, ka Negara. Saja. Ukuran to, wéh. Wéh. Apa misi di zaman gelang kita tahu? Jam dah. Oké, tahu. Nggih. Anggon siapa tahu? Anggon tanah kendeng tu. Tanah. Oké, to. Kena ban ngingetin dauh, eh. Ni. Mun jani dauh kuda dah. Jam 10 tu. Eh, saja sekolah sih, wéh. Ini nak terus jam 10. Sir aja macam-macam. Cik nak temen masuk orang yang ngejang jam ni. Nah, nggih, nggih. Yén begitu suksmang tiang pesan ampura, ini tiang ken pegah. Bani tiang jumuh ke unduk soling ini. Cirin di aji sida kang ngorin tiang. Bebekel tui sesuduk tiang kang ketemu ke reraman tiang sida kang ngemang. Kang wang ke dini tiang kang cutet tiang kang ngalih pegah ngelawan mémé. Dumadak-dumadak gelis tiang sida ketemu kene aji. Énggal tiang kang teka main. Nénten dados anggén makardiné kaon. Élingang atur titiang. Ical kawisésanipune suling kuwi, yan anggén makardi sané iwang. Élingang wénten picekat anak lingsir. Yén ulun terus sing nyanang, Kak, landangan cutet tiang kang ngemik nih. Asik tiang, Kak. Ajaib, Kak, pulang ke rumah, Kak, pamit. Terus? Yén sing kénéang, paksa, Kak, lawan mémé sing ada ke kéné. Inggih. Ciriné aji suba sida tawang, si melang, si meraki asa. Inggih, inggih. Tolih sebilang anak liwat, tolih kukunnya. Inggih. Bisa ulih jadi kan angon-angon bekel. Kebelet baru munyi aku. Inggih, inggih. Ada abang bekel sih. Inggih, inggih, mungkin gimana? Bli. Wénten napi puniki? Mrika bengong, mriki bengong. Kapiné sanget kan kayunang beli. Bah. Yén kéné unduké tawang madaya. Sentara apa bén lah belingané. Bén lan magaé proyek sing taun né. Gedé. Napi? Sing suud-suud I Déwa jeg pragat ngraosang beling. Ané ngawinang bengong-bengong kayun dini sing jadene. Sapunapi? Unduk pajenengane dini di Puri Kanginan, Kiai Bajra Sakti marupa suling. Sing ada nu mlinggih di puri. Sing ada nu mlinggih di parkirane. Sinah I Déwa maan ngadep kéné nah. Beli, beli. Udah, udah titiang. Saling ké titiang pacang purun ngadep. Kadi rasa usut titiang tan purun. Duaning punika wantah pusaka sané pinih pinggih pikir ring Bojonegara. Memang kénten kali rika ring genahné. Beneh. Sekarang Déwa mikayunin. Yén kanti pajenengane sing mai mawali ka puri, sakmaka urip beli matiran ring puri. Itu masih pangobaktin banyak. Kejang pada. Ring dija menawi kirang yasa kertin titiang. Yén amunika serahina titiang aturang bakti. Pinunas titiang mangdané kantun ngrancang pusaka jagat panjak beli makasami. Né mangkin pusakané raris ten wénten ring puri. Sapunapi pacang panadosan purin beli, beli. Dini sing bakat dan dini kayu lengan. Lugra, lugra titiang Ratu Déwa Agung Palungguh. Sedeng becik kapisan, layang ipun takénang beli. Dados matiosan tata wedana. Yén nirgamayang titiang waluya sakadi Sang Hyang Ratih, linaput déning lamah. Napi ménak wénten sungsung ring sajeroning angga sarira duwé, Ratu? Paman. Yén sungsut ring sajeroning pikayun gelah nak. Ané sanget ngawinang sungsut kayun gelah sing jadele. Pamekas pajenengan gelah dini di Puri Kanginan. Kiai Bajra Sakti marupa suling sing ada nu mlinggih di puri, Paman. Ilang, Paman. Panjenengan drué Kiai Bajra Sakti ical saking puri asapunika. Beneh, ngudiang gelah jani ban mikayun? Nang tegarang Paman mapungatur. Kéngkén beteng itungan wicarané buka jani, Paman? Oh, dayanang titiang sampun ical panjenengan drué. Kéngkén? Minaban titiang Ida Yari saking Puri Kawana mamandung panjenengan Palungguh Cokor Déwa. Duaning arin Palungguh Cokor Déwa nilar panegara saking jagat Bojonegara. Jagi ngruruh jagat Megawangi, Ratu. Arin gelah uli di Puri Kawan ning maning. Napa sapunika, Ratu? Sira malih. Nénten iwang atur titiang dumun ring beli. Amangkinan ngéyang kantun becik kayuné. Mangkin sampun magusti raris. Tan nulus becik ipuné sareng beli. Purun ipun mangkana linggih beli. Mamandung pusaka drué, mangkin sampun napi kayun beli? Agung. Yén sampun panjenengan Palungguh Cokor Déwa, kapandung antuk arin Palungguh Cokor Déwa. Majanten sampun subatin panjak tuna ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Sumuyug ngaturang bakti mrika ka Puri Kawanan. Sayuwakti. Paman. Yén kéto buat panglaksanan adin gelahé. Kéngkén ban gelah mapikayun jani. Pang sida mawali pangabaktin panjak mai ka Puri Kanginan. Bagong. Dangan antuk titiang. Jagi ngingkinang winaya. Idep Paman. Arin Palungguh Cokor Déwa nilar panegara. Sedeng becik pisan. Ring Puri Kawanan nénten wénten sira, gumanti titiang sané ngemit puriné. Manggihan titiang jagi mamandung panjenengan. Keris udah malah nih tadi. Obat. Sing pocol gelah. Ngelebang né tanem ka Puri Kawan. Yén kéto paitungan pamané, otak paman malaksana. Paling keris udah malem. Di suba sida bakat paman aturang mai ka Puri Kaginan. Nyawala pangidih gelah. Pang da nyang kanti panjak ada nawang. Apa buin linggih di ati. Laksana paman. Paman. Ya. Mara dadi mesriak kalang kena gelah. Di sumane gelah ningeh atur paman itu gitu. Mirip paman suba ngasep. Kéngkén yuktané pangapin Ida Beli Agung kelawan gelah. Yén cara memontorané. Pang sida ja gelah kelawan Ida Beli Agung ngisiang setir montor itu. Kena gelah bakal kija. Né jani mumpung ada galah melah, tau tak paman laksana. Dan sandang Palungguh Cokor Déwa sumenia. Banggiang para panitua jagi ngingkinang winaya. Mangdané panjak-panjak duwé sami sumuyug ngaturang bakti ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Tau tang, laksana. Nggih, Palungguh Cokor Déwa. Ngenin dayané agung di Tamangan jani. Yén suba lantas déwék prasida mamandung panjenengan Ida Déwa Agung di Puri Kawanan. Né suba déwék nglarang winayan yén né dané madan I Prabu Singa. Prasida déwék ngaduk kasahananing isin puri dini di jagat Bojonegara. Sané mula kénkén bené déwék. Pang prasida sané déwék mamandung panjenengan Ida. Dadi mara déwék. Panjenengan keris suda malu dahat mautama. Kénkén lantas pang déwék lakar ngingkinang winaya. Mara déwék inget kapining I Gringsing Wesi. I Gringsing Wesi prasida ngasurin sahananing Pajenengan dané mautama. Né lakar gelah ring déwék pang prasida sané di. Prasida déwék mamanung pajenengan Ida Dwagung. Sinah Ida Dwagung gedé di Puri Kanginan. Lakar mapica cecatu kapining déwék. Cilaka tangkil puri. Cening Ayu Déwa pianak. Jani sumeken bapa matakon kapining cening, wiadin mapitutur. Duaning kena ban bapa nyestakara buat di sebeng tata laksanan ceninge. Kéto masih cening suba nawang urip nebak narka ané ada di benak bapa. Awinan bapa ngajak beli I Déwa dini. Nah, kéné sujati. I Déwa suba kelik. Suba liwar teka ring duang dasa tuman. Patut ngumpunin semara wisaya. Apang danan dadi pocol ipidan Ida. Betara Siwa ngeseng Sang Hyang Semara Ratih. Dong di sekala jani cening lakar buin nglanturang pamargina suba, apang matemu buin Semara kalawan Ratih. Nggih. Nah, lénan tekén to I Déwa apang masih nyidayang nebus utangé tekén rerama, patut I Déwa majatu karma. Pidan mas ngelah I Déwa pianak nak cening. Ditu mara koné madan tutup utangé tekén anak tua. Nah, jani kéné bapa matakon. Adané beli dini di pasraman. Cening suba pragat wirasa tekén Ida I Beli. To ané takonang, Pak. Suba pragat itungan. Atur. Becik-becik Palungguh Cokor Déwa, matur sing Ida Anaké Lingsir. Hai Ratu Ajeng. Pinih ajeng, titiang nunas pangampura ring anggan Ajeng. Samaliha sampunang yén Ajeng nyengohang sikian titiang sampun waneh nyarengin Aji ring pasraman. Tan wénten manah titiang sapunika. Lautang, lautang. Inggih, Aji. Duaning Aji wantah guru rupagan titiang. Sandang titiang pacang aturang ring anggan Aji. Maka sujatin, titiang sampun puput bebaosan ngiring Ida I Beli Agung. Gumanti pacang ngiring kayun Ida. Jangkep palaké rabi, Aji. Nah. Né suba ané gumanti antos-antosang bapa, ajap-ajap bapa, pang da dadi pegat pamargan leluhuré uling suba. Jani cening ngaur punagi ngatepang nyambung buin Megawangi kelawan Bojonegara. Bapa tua nyén apa? Sanget mon-monang bapa. Sing apang nyak kéné adung truna bajangé. Bapa suba maan ngeges adine Dewa. I Dewa suba kone mrangkat pawilangan. Suba adung ane ada di keneh Dewa, lawan dini di keneh Dewa Yati. Bapa jujur matakon saja buka keto. Gumanti wantah madaging pisan kadi aturipun. Iya. Kemaon titiang nunas pangampura banget. Menawi ita sampun nglangkungin pamargin titiang. Kadi purune ring linggih Hyang Wahayati. Kadi mangkin titiang sampun ngutus parekan duene marung wali ka bumi. Mangda prasida ipun ngokasang kawentenan titiang iriki ring pasraman. Ita suba pesan, Dewa. Ngisinin tata titining Sang Nata Ratu. Onen bapa ngorahin I Dewa suba. Dueg nyestetara muni di kayang raga, suba ngadakang utusan. Dong mula pamargin Sang Nata Ratu. Nah, bapa lugra. Mirib jani ada padewasan lah. Pakingkin I Dewa pacang ninggal asrama, kasarengin Banda Yati, bapa lugra. Nggih. Yen sapunika pangandikan Hyang Mahayati, kalintang gargita manah titiang. Duaning panemayune mangkin titiang pacang mapamit saking pasraman. Titiang nunas mapamit. Rahayu. Titiang taler nunas mapamit ring anggan Aji. Becik-becik Aji mlungguh ring pasraman, Aji. Sakewala bapa melin yen ngidih tekening kene. Suba I Dewa pulangkep ditu di Bojonegara. Engal-engal yen bapa gaenang cucu. Cucu muani. Titiang nunas mapamit. Man, iya, iya, Nyai, bareng lah kang ngiring. Sang Hyang Raka riyen iriki ring pasraman, titiang pacang ngiring pamargin. Banyak cara pamargin Dewi Sita nglawan Sang Trijata, pang sedulur. Nah, majalah, majalah. Madak raharja pamargin. Bapa tansah ngastiti uli pasraman. Titiang majalah. Mula tuah akéto sangkaning pangiket pajatu karman. Mula sing dadi bakal kulidan. Pajani pasuécan Ida Anaké Lingsir luwih marep kapining beli. Rasa sarat beli bakal mamunda. Ya. Kémaon lédang. Titiang anggén beli semeton. Kalintang tamet pisan. Mangdané lédang kayun beli ngenikahin sikian titiang sapunapi swadarman Ida Anaké. Sing sandang Déwa lakar sangsaya. Pamekas tejani. Apang sujati di gelis. Kayun beliné bakal nyinayang I Déwa di pura beliné. Tan margi. Sapunika, Mas. Rauh Ida Déwa Agung Gedé. Kéngkén langkung gedé déwék lakar mabungah. Sinah Ida lakar mabiséka ratu dini di jagat. Makejang banyak kesumuyuh lakar ngaturang. Dini mulai déwék patut ngelarang dané madan Darma Weci. Pangliakan panistian anu luh anu wantana. Pang prasida sané Ida mapasahan sareng arep. Jani sida ngeluh makesah. Ri sedek Ida makolem di pagedongan. Dini déwék lakar ngelarang pangliakan. Pang prasida apin Ida nekedane kita liak. Nyén kadén ya tu. Masih no inggalin di. Panjak-panjaké ngayah. Suwiré karya pakerab kambihan Ida anaké agung. Ngambil arin Idané to. Demen jani apa lantas ngaturin karya nah? Mau jai nak matur ring Ida anaké agung. Matur apa Ida nak nemu kolam? Bu mampakan lawangan gedongané. Mampak nak pengantin baru nyén 2 hari. Sajan sang. Ada apa? Ada apa? Ida anaké agung kesandingin mendesti ditu di balé gedéné. Aduh, ya cingai-ngai, ya. Seketan, seketan. Aduh, dia masa aja lah, mula kapang, ya. Kancing. Sajan. Yé, tunggu cang sing rapin Ida sareng makolam to. Sing kena bencana. Besekan, besekan cang nolih totonan bojo nyuci rupa apa dadi celuluk. Kéngkén beté madayuné jani ta. Tiang lantasan janiné. Matur cang kembali. Ora kok. Wéh. Digerata. Kéngkén ja parekan beliné né. Mara beli ngrauhin ijak prajani makesiab tur melaib. Di, pang tawang sumeken kéngkén ja keneh ia né. Lan alih ia, lan. Baik. Kéngkén to né. Kena bencana madaya. Tentu kéné uluk aja sinah né kan dadi ya padano terus sampun Calonarang lah kalau ini. Ya. Risampuné cingak titiang. Dados nembé mangkin matiosan pisan kawéntenan parekan beli. Akhirnya beli, oh, betul, ya. Iya, masih sing kresep. Iya, nak, kadang ngerana, ya. Bos, iya, sapunika pangyang titiang pacang nandasang. Paman. Sing besah liman cakak, sing besah liman. Wéh. Konen, konen. Senencoté dadi lemo, wéh. Kaluruk kai bawa ke kéné. Cara jelema sing ngelah sikut. Cai nawang. Yadi tumbén teka mai, seru masak ia cara tamiu. Kéngkén patutné yén nyakal nyapa tamiu. Hah? Perah mula ka kéto, pati kelid. Ai bas ngencot dadi jelema. Punapi aré santuk titiang matur ring Cokor I Déwa. Beli Agung, yén sapuniki parindikané, dados wau kamanah antuk titiang beli. Minab sangkaning sipenan matan parekan beliné. Ngiwasin titiang masanding ring anggan beli. Beli Agung, titiang sampun marasa ring sikian titiang puniki jadma nista beli. Tamet titiangé kalintang. Mangdané nénten dados kakedekan gumi ring purin beli. Pangyang titiang pacang. Adi, adi. Alah. Tuh, jantene ciwih. Pang kéngkén koné kétoang iban ci. Yén jani malaib, ngambul tas adeng gelah ka pudian. Bang Yang. Wih. Wih. Nénten Cokor I Déwa ngaonang Ida Yani sampun kayun budal praragané cek Bang Yang nika. Ten kirang anak istri. Tumudiang sing rabin Ida sareng makolem to. Sing kena bencana. Besekan, besekan cang nolih totonan bojo nyuci rupa apa dadi celuluk. Kéngkén peté madaya né jani, Tan? Tiang lantas janiné. Atur cang pribadi. Orang kok. Wéh. Si geradak. Kéngkén ja parekan beliné né. Mara beli ngrauhin ijak prajani makesiab tur malaib. Di, pang tawang sumeken kéngkén ja keneh ia né. Lan alih ia, Lan. Baik. Jangan, jangan timpal. Kéngkén to né. Bencang madaya. Yén kéné unduk kecek sinah né kan dadi ya padana terus sampun Calonarang lah karo ini. Ya. Ri sampuné cingak titiang. Dados nembé mangkin matiosan pisan kawéntenan parekan beli. Aksiné beli, ya. Iya, masih saya ngeresep. Kadang ngerana ya. Bos, yén sapunika pangyang titiang pacang nadah sang. Paman. Paman. Sing besah liman catat, sing besah liman. Wéh. Paman, paman. Senencoté dadi lemo, wéh. Kaluruk kai bawa kéné. Cara jelema sing ngelah sikup. Cai nawang. Yadi tumbén teka mai, seru masak ia cara tamiu. Kéngkén patutné yén nyakar nyapa tamiu. Hah? Perah mula kéto, pati kelid. Ai bas ngencot dadi jelema. Punapi alih santuk titiang matur ring Cokor I Déwa. Jago. Yén sapuniki parindikané, dados wau kamanah antuk titiang beli. Minab sangkaning sipenan matan parekan beliné. Ngiwasin titiang masanding ngiring anggan. Titiang sampun marasa. Ring sikian titiang puniki jadma nista beli. Tamet titiangé kalintang. Mangdané nénten dados kakedekan gumi ring kering kurit beli. Bang yang titiang pacang. Ih, ih, ih. Tuh, jantene ciwih. Pang kéngkén koné kétoang iban sia. Yén jani malaib, ngambul tas adén gelah ka pudian. Bang Yang. Wih. Wih. Nénten Cokor I Déwa ngawenang Ida Yadi sampun kayun budal praragané cek Bang Yang nika. Kan kirang anak istri. Pas tua kan cina jelema. Gelah ngalih Yadi kema ka pasraman Megawangi mula bakal kekinian cai. Ah, Kong. Pamitang lugra titiang Ratu. Samatra nénten wénten manah titiang purun ring Cokor Déwa Ratu. Sapunapi satuanipun Sang Erlangga sané riyin? Madué calon rabi. Uning ané sian luh anerang jana, sapunapi panados jagat Idané punika sané manahin titiang. Tuh, kamu aliang cai saé, gelah ngresep. Adi bakal majalan nglarang penestian. Nang kenangan. Terus sira keni antuk. Menawi Ida Anaké Lingsir sampun tanggar, menawi mangda sampun raris karerehang menyan. Punika menawi mawinan kapica guna-guna, kapica mangkep punika menawi. Nah, nah, ini nah. Pang da ngelantur wicara néné. Kimud kén gelah. Pang sekala matan cainé utawi kuping cainé prasida lakar ningehang. Yadi bakal tatas gelah. Inggih, naken. Punapi ring puri beli? Beli. Ada wicara buka kéné, dadi sing pragat panambul Ida Déwa. Ning ngranaang sungsut kén beliné. Di buka jani, I Déwa kasinangan nglarang pangestian. Mawinan pati kelit malaib parekan beliné. Ya. Rikalané wénten pangandikan beliné sapunika, kaslengagan yukti manah titiang beli. Puniki titiang sané kacunduk nglarang pangestian. Ya, déné. Tugas di pasraman. Apa sing taén I Déwa kapaica guna-guna utawi pangegir yén pamekel Ida anaké lingsir marep ring I Déwa? Katujatiané titiang pacang ngaturang ring anggan beli. Titiang mrabi ngiring anggan beli mriki. Gumanti sangkaning manah titiangé rahayu. Majalaran antuk tresnan titiang ring anggan beli. Dan wénten kadi sapunika beli. Kemudian né buka kéné di bén ragané. Lugra, lugra titiang Ratu Dukun. Dados Palungguh Cokor Déwa rebat sareng Ida Hyang Tri. Wénten napi Ratu Dukun? Titiang. Né unduk ya hati. Pas tuméné lantas ia makadin. Né jani suba kasinengah nglarang pangestian. Rasa kaslengagan. Sira mapungatur asapunika ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Iya, parekan lah. Ya. Pikir. Tumuda déwék parekan dadi tidung-tidung iya. Aturang cai ring linggih Ida Déwa Agung Gedé. Yén bungut cainé pelih, bungut cainé lakar wék benengin aku. Napi té wantah asapunika kémanten, Gusti? Yadiastun Gusti mademang sikian titiang misadia manah titiang riantukan janten matan titiang sané ngeton, Gusti. Yéning beli kantun sumenia ring sikian titiang, titiang purun pacang nyumpahang angga beli. Mangdané sekangkon jagaté titiang sané nampa. Wah, Bu. Rasa-rasa kaslengagan sikian titiang. Nénten prasida titiang jani mapungatur. Kimud kén lah Radén Murti lantas unduk ri adi bukukin. Jani kéngkén pamit cuma. Sekarang paman. Mangkin asapuniki antuk itu. Iring tangkil mrika ring Puri Kanginan. Ring Ida Iraga. Napi ké mahawinan asapunika? Duaning Ida Iraga uning mata tenung, uning mata tenget. Nengerang jatma sané nglarang pangestian aneluh anelang jana. Beli uning marginé buka kéto. Yukti madahi. Uning Ida nengerin sapasira jatmané sané nganggén pangiwan uning Ida. Nah, batur cai. Inggih becik mrika punasang. Apang sujati galang kén déwané, kenah beliné masih pangkat. Ini jalan. Tangkil kapining beli ditu di Puri Kangin. Manah titiang ngalah sapunika. Yén sapunika mangga tiang tangkil. Mula tanpa matake. Inggih, Palungguh Cokor Déwa kén titiang kén pokasan. Ngenén winayan yén isa mata. Dini suba pang prasida déwék ngadukang isin puriné dini di Pucuk Negara. Déwék lakar tangkil Puri Kangin. Duh, paman kéngkén né. Sedeng makolem cekredék di belakang. Dados makolem kémaon Palungguh Cokor Déwa. Gelah nyantosang sapanangkilan pamané. Sida paman nglaksanayang. Apa tusing? Kéngkén, Paman? Sampun prasida antuk titiang mamandung pajeneng ngarin Palungguh Cokor Déwa ring Puri Kawanan. Sampun linggihang titiang rika ring perajan kuéné. Perajan sampun. Sing pocol gelah, gelah pada inggih kalpana. Idep pamané jani. Wenginé mangkin titiang tangkil ring ajeng. Maduénten malih sané jagi aturang titiang. Unduk apa, piye? Napi Palungguh Cokor Déwa sampun rangsukang titiang pangliakan. Mangdané Ida pasah marabian. Yén Ida lantas mabiséka ratu, kadampingan antuk arenda saking jagat Bedug. Majanten sampun panjaké sami lakar ngaturang bakti ring linggih Idané. Mangkin Ida jagi tangkil ring linggih Palungguh Cokor Déwa. Jagi nenung mangangga. Paman. Yang paman kéto. Yén kanti lantas arin gelahé mai. Gelah nak belog, sing nawang apa-apa nyen orang gelah. Dong sing malikan perkara menyet kéto karena paman. Sujatiné nak kéngkén nak. Oh. Meneng kémaon Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Bang yang titiang malih jagi ningginang winaya. Paman ngelaksanayang. Nggih. Lah. Kéto lautang, benak ada. Walau mau, di déwa, di bangsa, bangsa kanti makelo ya. Adi, ampurang, Mbok. Sing taén manengokin Déwa kemu ka puri kawan. Dong yén amoné jegég Déwa. Kéné mbok kéto di ngomong ordoné. Sapunapi puniki? Déwa pan pinyambat. Awanan jani beli bakal nasib. Adi, ya. Autang, ambil yang asep. Yang pamit. Ir, nah apa tujuan sing cai? Yén nemu diungkapné, cek meseksek cai. Ih, jelema amat temat, ye. Nah, apa lek-lek cai mai, Bu? Yang takut, Mika. Karena apa jejeh cai? Yén suba ngajak bener, sing nyandang cai lakar jejeh, Bu. Inggih, dija Gusti yang mrika, Mika. Eh? Dong, dong, iya, tolih cai. Eh, itu jejeh. Bayi céna dupa. Lén yén bin nepukin celuluk né anggon nyulat. Ya, eh. Wéh, apa tugas kulon cai? Menengin apa niki? Né anggon rastiti ring Ida Sang Hyang. Oh, anggon nunas ica. Bener. Inggih, inggih, inggih. Paman. Ya. Lamun nunas ica da bang geradak geruduk. Ngidong pada jam kerja. Tegak ban cai né. Terus sang beli. Wéh. Mati. Lepas ya kalah padang, kayak gitu. Enggak, cek. Man. Ya, totak. Hidup. Eh? Dah dikelik-kelik madan cai né. Kita mang madan cai né. Nyanan tungkul ngidam, ben dengkak kawan, dah. Hidup. Duh Agung. Indayang aksi kawéntenan Ida Yari, Ratu Agung. Yah. Manik wangi, Nyai. Manis nyunyur kemikan Nyainé. Alus petan Nyainé. Ngaturang déwék Nyainé suci nirmala. Ih, niki né madan suci nirmala. Hah? Gedé san saja pebekel ibané mai. Jenenga bas nagen keneh iba. Maidep lakar ningkang dini di Puri Bojonegara. Bawanan buka kéné lantas aba-aban déné mai. Beli. Kadi rasa titiang madéwék luh. Marasa kedaut kala titiang sampun ngeton goban ipun adi wau. Dong tekali teka. Beberek angka kéné isiné di tengah. Yén titiang dados beli, sayakin banyak tuang jagat beli pacang nemu kesengkalan. Sangkaning ipun, lasian di jagat muda somak. Ya toko banget. Kena iba mirip. Dini nyen di Puri Bojonegara sing ada kal nimpalin kebisan ibané. Dakén sandayan ibané. Iba mirip senawang. Panjenengan mautama Puri Bojonegara. Antoné patut bakal mentokin paukuran Nyainé. Adi. Lan. Patut. Mawali Déwa Budal. Unus panjenengané déwané. Patut anggon iwakin sananing malah ledah. Yukti madaging pisan, Ratu Agung. Ambil panjenengan duwé, Ratu Agung. Nu ada gegemet waké. Iya, i keris suda mala. Né prasida bakal meraganai badané. Ulah. Antos, aman. Ulah, Dewi. Ulah, ambil, ambil. Sampun napi, Beli? Sampun napi, Ratu Agung? Kemudian tadi neput lacur bahan paman. Asapunapi, Ratu Agung? Pusaka keris Sudamalané suba ilang. Ijal panjenengan. Sapasira gumanti purun ring linggih Palungguh Cokor Déwa, Ratu. Memandung panjenengan drué, Ratu. Beli. Dados sapunapian titiangé mangkin, Beli? Dayané, Beli. Sing pelih cara raos Beliné. Apan suba manying ledeh di puri kawan, sangkaning kawisésan alin déwané. Né jani kéngkén kayun déwané, lautang, lima Beli, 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 budal, Beli. Kebalian titiang maneh. Pamit, Beli. Jenenga pamunah aban iba mai. Mawanan keris mautama melecat uli di puri. Kéwala. Yadi apin buka kita. Sing bantar apa mambané né sida bakal tuwuh tangéné. Mapan buka kita pajalané boné. Wakétan suka ngiwasan di boné ada dini. Hah? Tiang Ratu Déwagung. Lautang. Lain, oros ajak ia ka alas. Maragatang mati aja ditu. Jalan. Manik wangi. Suba karasa apa, Nyai? Cuek. Paman Agung. Suba dadi tasu Paman mayang-mayang suba dadi gelah. Apa mirip pelih gelah, Paman? Mungkin sing marasa Nyai kapining padéwék atiné pelih. Nistaning nista Nyai dadi manusa. Yén kéné sapari tingkah Nyai di puri, sinah Ida Déwa Agung Gedé kasinanga, amrih sukadi awak kantun lananing mitra tawangé. Yén kéné pelaksanaan Nyai, timpah dadi kapining setujuné manusa idup naik ka mercapada. Kénkén tetujoné manusa idup naik ka mercapada tawangé. Kadén weruh dané madan moksatem jagadhita, malarapan panajaran. Darma ikang laksana suwitra temahakena. Yén kéné lantas pelaksanané, sing satmaka, akusala karma dané ada di guminé, do gelarang Nyai. Di kuda Nyai beli anggap pengliakan kapinatmang Nyai. Di kuda Nyai beli anggap pengliakan. Dong waké dengan Nyai pengliakan. Mirip bisa Nyai nglekas ping 11. Cai apa? Mirip bongol kopeng cainé, ah. Dong yén dia montoné ping telu ping pat waké mabaos. Sing ada waké nglarang penesian. Sing ada waké bisa ngléak. Kéwala, nu masih cai nyenggolang ukedan wakéné né bisa ngléak. Oh, mirip banget cai ngiledang sengkok cainé. Kenapa pakai nasi? Mirip cai bisa ngléak. Nggih. Waké sengguh Nyai bisa ngléak. Oh, coba. Nirdon Sanjai. Dari Triana Patih Agung itu di Bojonegara. Bedik Nyai mah peteng. Sepetekan Nyai né main nincap natar puri Bojonegara dan suka waké tuang Nyai. Nyai pinaka penyantul jalan waké. Saya. Yén kéné bikas deh. Dong yén dia montor di pengangon cainé ngredeh. Udang cainé kenyir, kancut cainé mapait. Sing ngantas cai ada ditu di Puri Bojonegara. Dini marantas cai di tengah alasé dadi ratan buron cai di sini. Dong waké keton Nyai dadi ratan buron ini. Dong lumasan. Waké ada di tengah alas aja, kukudak Nyai. Sinah ya ratan buron, lakar bes-bes bangké. Eh, mending wangi ini. Yén Nyai lakar matiang waké, sapisan waké lakar prasida maragatang uped Nyainé. Kéwala niwasin. Niwasin. Semetin wakéné di karang kepatihan Kelatak. Sabilang kajang kliun. Dot yén nagih labang. Né lantas Nyai baé ngejotang bangké. Né lakar angon waké ngenyagang bangké Nyai diri. Iya. Ini wangi, Nyai. Kéngkén. Suba karasa ba nyai. Inget sinah teka. Kahanané sing awas dini. Lakar mesbes bangkéng ené. Saja lakar mobil apa ini? Siosan ring tangkil ring Ida Anaké Lingsir ring dija Palungguh Cokor I Déwa pacang malinggih. Sekala di sampingan gelah ada jurata. Nepang suba ditu lalang gunung. Manik Wangi pua kita. Ayo, ayo, kita mati angulah pati. Wénten swarga kapangguh. Sapunapi menawi ngrauhin Palungguh Cokor I Déwa, ngrauhin gelah. Yén kita tan urung. Kasilang ulun. Sang Hyang Gangga Gori aturang. Ida Betari Gangga ngedonin Palungguh Cokor I Déwa. Kapan kita amangguh sungkawa. Kadalih kanglaraken anestian lukan ranjana. Didine ayu asue kita kalara-laran. Mangkin silang ulun. Amastu kita. Didine manadi sila, matemahan batu ya. Yan sampun kita manadi batu. Wenang mapus batu Diah Manik Batu. Wekasan yayanana manusa kasandung ring batu ika. Ingkana kita numadi manusa muah. Wenang kita minta seraya kanti. Mangkana, mangkana, jatasma. Kita manadi batu. Dados satu, Palungguh Cokor I Déwa. Sampun nampiang titiang. Sapasira pacang ngiring titiang. Nyang pepejalané kema mai, sing jeg sing ana lengudiang, orahang ngiwang sing dija anak makuku réné. Kal wénten, Tu. Tiang bilang ada liwat wiwasin dan ada nang kuku rantang. Pinih becik ramé-ramé laku mriki periksa. Oh, mémé jeg ija peken-peken sih, asal ada nak ramé liwat jemak limané periksa. Aman ngantem kaplokin. Aman bango. Sialah paling aéng polon sih. Mangké sapuniki anu Tu. Mangké kéné. Lungguh cokor waktu suling. Yén titiang sangsaya mana titiang itu. Nah, ada sangsaya tapi sih. Kegunaan sulingé. Bedah. Yén sing kepelek sing dadi upin, ci jelema ngawag-ngawag, ci. Nah. Ci sok ngomong iki. Jam niki mangkin Lungguh Cokor nak koné yaji kin pekak Lungguh Cokor Déwa, nah kan? Upiné suling. Bahkan Lungguh Cokor suling pang ten nak koné yaji malih, patut cara panak titiang jumah. Mangké kéné, Tu. Panak titiang ngeling jumah, i mémé kijo. I mémé kijo menep. Nék kemanisan. Menep. Pang ten sapunika nya. Saja, kegunaan sulingé sing tawang. Kira kan nyoba ké kita kenal. Menep pang tawang. Yén sing pit pradé ada kéngkén-kéngkén, jam lipatang. Alih, alih, buka alih, pasang. Dang, dang, bang, lagi nak. Mai, jalan nih. Sing ada apa, Ci, ini belum ngai ké gegaén, Ci. Tar? Tar? Wéh, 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 wéh. Tar? Tuh, wéh, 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 wéh. Udah ngomong soalnya ini pulang aja ngoyong nih. Macam-macam mengkeka polon sini. Wau makeplet soalnya ini jedut. Ngoyong tuh. Jang saya mungkin nak hijau aja sih. Nggih, sing kenyang itu dong. Baru komersial nih. Nih kupingé daki nih. Baru seret, ceketuk, cepolo. Kok sang-sangin kupingé. Yén kéto ja, misi mula munyi di pekak. Né mula mau utama Kiai Banjar Sati. Ini alami berjalan nih, alé-alé nih. Malah acung, acung, apa acung? Acung, lé. Ban berasa demen lah. Né kal angonana lah. Kak sing taun lah ajak katupen lah. Ampunang ké, jangan awak. Abang iya. Milik ke pasar-pasar mangkin. Amilang beli nasi. Hah? Nah, dia mau beli nasi jadi telapan. Benar, benar. Nang nasiné, dia lagi fresh. Brik, kena nah. Kempisé Pak Dolat. Cek. Nah, itu ngecek. Si jelema né kawan-kawan. Iya, iya. Bukan laku. Minjep di nepun si jelema nyén. Dong orang apa, Ben? Jak présa. Jak présa, bukan, kawan lah, ngeprédin. Nah, kena apa dia? Rasa pegat suba batis gelah mamargi. Masih tondén tepukin gelah. Pusaka. Nyén ja durat maka né bani mamandung pusakan gelah. Dija sané mangkin pacang ruruh pusaka drué. Biang ya. Mrawi anaké sané mamandung keris Cokor Déwa, ipun mamanah mangda gelis sugih menawi arah. Nénten yén adola keris Cokor Déwa ring pasar. Kéngkén ban mawinaya né dadi. Sapunapi yan Cokor Déwa sutrusa pacang ngutsahayang dumadak-dumadik wénten suécan Ida Sang Hyang Widi. Pusaka drué sampun nang usan-usan Cokor Déwa pacang ngutsah. Ling. Periksa, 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 periksa. Periksa, periksa. Dar. Ada si Komo teko. Wah, si Komo. Si Kom. Ci ora jeneng ci si Komo. Iya. Ah. Wah. Lemune jak periksa. Macem-macem. Bukure dengan. Bukure. Periksa! Periksa, periksa, misi buku. Periksa di mana? Iya, main. Dar, dar. Iya laku no. Ilang si Komo. Pantesan bisa ilang. Di jelema pengingkinan jenengan nih. Aduh, bohong doang. Mikir, mikir. Dompet ya. Nih. Mikir, mikir. Lu. Di pentelan. Tangan di tiang. Apa yang nguang-nguang itu? Kawan. Wih, cepet sekan mau bakat gedang kenas nih. Dong titiang bengong ring gunting-gunting anak-anak ini. Nyak cara gunting-gunting ang Mister T. Jin dia sakti nih pun niki. Oh, biar namun do banyak ke bawang nih. Yang kali aku kadang makeliang. Nah, nama sakti bane. Betul sing tau nang apa agat kamane sing keleso. Duh, napi antuk mangkin tuh aku. Yang pradé ni lawan. Sinah sekala dewek lah. Napi antuk? Busan kan pas ngidang ngelawan geng ngingkir. Sampun napi ada santuk. Paling luung kini lah. Kene bebelo kang entas. Lan mawali lan. Tangkil kene beli. Ibli aturin unduk kene. Nah, yen punika wau patut. Ida iraga wikan ida mikayunin. Iring tangkil. Iring, tunggu ayam. Ada sesak dong. itu, ah. Gua kira-kira mau kemprit. Takut, nggak inget. Itu berarti. Pokoknya apa-apa. Nah, ini milik sip, kenapa? Ada lagi yang kok muda di dunia. Uban kalau sebut gua. Wah, baru 12 tahun uban. 12 nanggung sasur. Ya. Duk. Dompetnya duk tengah. Nyén lebang dompet. Ija nak nyemak setipan. Sing cuma-cuma. Ané cenik dia jelema usak to. Tukang pentel pengina to. Dompet, eh? Kalau dia ngomong dompet. Suang dompet. Eh, dompet, dompet. Dompet. Ya, nggak muntuk kembungné. Paling kan 12 juta, paling sing 12 juta di situ. Dong. Aja meriksa kuku aja kantong nak. Dong, aja dulu. Aja dulu. Ya, 12 juta dong, aja dulu, benar. Eh, saya mah kadung empat, penting. Dod, bepipisan depan, dod senadi dong. Man? Beliang motor. Oh, saja. Oh, apa kamu main? Oh, main, aja dulu, udah salah. Tegakin aja dulu. Pasang kenyal, apa kamu main? Ulung, bangka cepokan. Yang ulung lah marah sih. Cocok mau beli motor. Cocok udah, cocok nih. Cocok udah, Bang Ji. Mumpung nasi dolar ngamon jalur. Nasi lawan jalur. Ini nasi ini jalur kanan, ini jalur kiri, ini pertamanan loh. Ada perlu nikah pakai pertamanya harus pang rapi gitu. Dek, dek, dek. Ini dilestarikan, dibangkitkan kembali sih gitu, Mbak. Ini si kedo, Bro. Weh. Duh, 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 cing ora lulu ini edan nih. Sing dadi ora lulu. Awang sih, Duh. Aja nih kamu nyirian. Anak nyirian bersih nih. Tadi yang apa dompet, apa jaja ulung-ulung itu belum kembali dengan dompet, eh. Ci kok keto paling, Ci. Kemarin tuh berarti nemu anu tuh, kok anu, dibilang kebersihan ya. Eh, udah, udah, apa nih? Hah? Masa ada dulu jemaah diri jangan. Ah. Mana puan, Ci, puas. Harus membekal tas kresek. Tadi kecil? Ya, lulu-lulu aja, tas kresek apa mulai? Pasti mulu di margane tuh. Oh, cara kebersihan. Oh, kebersihan, bakal kesehatan. Ini apa, apa? Apa, apa, apa? Kenal orang kita. Mana banyak dong di depan dong. Ayo, mi, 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 jalan nih. Ayo, mi. Mah, coba didik tuh jadi. Masa dia mau merekah? Demen lagi nang timbal, kagak, makan. Batu ngoyong-ngoyong, palu. Engken. Sakit. Matacu. Si. Sangkale melang majalan, ya bener majalan beten, mata beten, jam merengang, batu ngoyong-ngoyong, tomplok. Oh iya, iya, Nom. Pisan jerone nanjung tiang. Yalah sih. Adi batune munyi sih. Pemunyi batune. Munyi baru dengar lah. Tuke. Bulen. Bulen. Cara munyi jelema dengar lah. Beli. Oh. Beli Nyoman Petruk. Ah. Jadi. Duaning beli ne nanjung tiang. Mawastu sakit tiang ne jani beli. Tulungin tiang, ubatin tiang beli. Ah. Ubatin. Banyak kalau beli Petruk, tulung tiang ubatin beli nanjung tiang. Ubatin. Apa ngon ubat? Apa kon ubat semen dia? Eh, ini pun. Pasing jagat gugu to nak nafas kayu jagat gugu munyi to. Nang tegane cin lok kemo. Ya. Padingang munyi ni, takon ni, yen dia masaut, dia mau munyi batu tu. Aduh, sing batu munyi. Halo, batu. Betul. Eh, cai Dolar. Cai sing dadi bapak mai. Kéto goban cainé cara céléng. Wah. Céléng ora iya. Lho, Bu. Demen aliang begaé kéto, Bu. Bisa batuné ngwadah. Titiang ora cara céléng. Ayo perwadan. Batu lengeh. Sing tawang céléng di 2000 kilo. Aduh, hé, hé, hé. Ayo mati. Penyekala jani batu tu ngeraos. Apan ini tengah alas né nawang. Tenget tongos ini. Tiang bepelih mo. Tiang pelih. Batu idin pelih. Ayo to. Tetukulan idam idin pelih. Men mungkin dan batu kamplang. Belek kenal. Apa be? Eh, dan si sangsaya. Gigis kén mengkecileng batu kan nomplok ci. Prit. Prit. Murah mo. Beli. Beli Nyoman Petruk. Sing nyanang beli jejeh kapining tiang. Tiang nak polos, Beli. Oh, polos ini. Polos, ya, polos. Dek jemak. Beli, tiang nak polos. Baru pakai polos kamplang. Ini, bin, ada mau kamplang ini. Prit. Mana lah? Di mana tuh? Prit. Sedia. Oh, sedia gelah jelema jag. Apa di mana? Orang isi, orang isi di mana, Pol? Tadi jet tiangnya di mana, di Pelih niman ya. Pelih niman. Jet niman. Adi nyapa ditu, ditu, di mana jet jadi lah? Ya. Adi pun ditu, ni batu di mana di jetnya, di? Belum nunggu nasir menek tu jet turun tu. Ada keto, batu kembong, kenjek, kembatis. Ini gini, Bang. Eh, dan iman ini ditu udah lagi nang ini cak berkur. Oh, cekengke apa tengah garing. Membolehkan print. BBM, ya, ya, pelan maka print kan tukang parkir. Ah, keadaan batu, eh. Cek, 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 mang payu, cek, cek, cek. Cek, cek, ungkit ke sini. Ya, pindolan kan ulung ciling dori. Asal membolehkan dadalo print. Nah, sajan polo né orang dengar-dengar. Baik, baik. Baik, tulisan. Jalur lele, jalur lele, baik. Sampai lah, Mak, dong, sampai dong. Masih belum polon. Gamang lah, gamang lah. Bangun, Bro, bangun. Bro, wéh, wéh, Bro, wéh, Bro. Bangun. Apa, Bro? Bro, apa, Bro, di masuk? Batu né. Bro, Bro, di masuk. Bro. Batu, batu. Batu, eh. Batu, Bro. Ah, jadi dia. Bri, bri. Mani, donyo né, donyo. Bri. Bri, bri. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Ayo, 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 ayo. Video lah, tulungin tiang, Beli. Tiang ide pesayuban kapitragan Beli né. Lebar, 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 lebar. Ide pesayuban. Olasin tiang. Lebar, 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 lebar. Yang alih selamat ya, tiang. Pakaian dulu niki, bangun ingin. Eh, yo Resi, ngawang-ngawang melegenang timpal tiangé. Tiang dot petakon jani. Nyén sujatiné jero? Apa gamang, jim, tonyo ada di tengahing alas? Yén mula saja manusa jati, uli dija nyén adané? Apa mukrana bisa dadi batu, dadi manusa? Sekarang orang dia. Ora! Ai, jero anak lanang. Titiang puniki boya ja tonya, boya ja jin, taler boya ja gamang. Titiang wantah manusa jati jero. Mungguing wastan titiang wantah Diah Manik Wangi. Maka putran Ida Begawan Lebur Gangsa saking pasraman Megawangi. Adi bisa dadi batu. Kémawan bisa dadi batu, Adi. Jero anak lanang. Mahawinan titiang dados batu. Duaning duk irian titiang kedalih nglarang penestian, jero. Ané nalih nyén? Sané nalih nglarang penestian wantah somah titiang, Raratuné saking jagat Bojonegara. Kurenané dalih ora wis olih. Ngomong lantas. Raris kebayang-bayang sikian titiang. Tamis-tamis titiang kepadem, jero. Rikala irika, suéca Ida Betara nedunin sikian titiang. Titiang kapastu kadadosang batu. Tur malih, wénten dados warah-warah Ida Betara ring sikian titiang. Malih pidan wénten jadma sané sida nanjung sikian titiang. Rikala irika, titiang matemahan dados jadma malih. Malih. Anaké lanang sané nanjung sikian titiang punika sandang anggén titiang prakanti. Gumanti pateh pacang ninggalin titiang tetulungan. Oh, ya ora, Bang. Wéh, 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 wéh. Kowe ngudiang ci ngeling adi bungut ci suyeh, Dok. Ya, matané mengalir ke bungut kéné. Ya ngeling bungutné ngedéng pesuyeh. Dok. Cang orén cai. Yén amonto buat dingeh cang, Dok. Raos tak istri nénénan. Rumasentang Ida Betara nujuang sik cainé lakar ngidih sesayuban. Yén cai bani nulakang bisa mati mendadak. Truna istri, ampunang tiang ajakina ngantén. Apa ajakina ngantén di melengah ya? Bang, kéké, kakeneh né, Bang. Ya, nak sing ngelah apa, tiang jumah. Mémé, bapa tiang sing ngelah. Tiang jelema ubuhan. Wéh, wéh, yén anak sing ngelah mémé bapa, ubuh adané to. Ubuhan ora, Bang. Ubuhan. Jeroné juang tiang apa, Bang, tiang? Adi rasa ngamah wén mani tiang nganggo. Ah, ora megaé, megaé sing nyak. Wéh, sing dingeh ci munyiné. Dolaré. Di bulu. Suba Betara to, Sang Hyang Widi ané nuduhang cai. Betara nuduhang. Ah. Betara bebeki. Engkénang nuduhang aliang kurenan. Bén mani cang lakar maturan sing lah siap, nyak ja Betara ngaba siap mulih mani. Mau nyajan. Wah, ning raos sedaken ini. Aduh. Ini san ban malunan. Di tamengan jani gelah marasa pariangan kén adi. Nah, adi jaketé ya beli nglomoyo ngraos. Beli Sang Nata Ratu masih pangidih unamang. Kéwala. Beli konén sida nawang dija kadén kawitan beli. Lacur, lacur beli patuh cara lacur Déwa. Nah, yén bekeni kangen beli marasa, kén tutur Déwa kedalih, somah Déwa pedidi bisa nalih. Wayané pragat Déwa ngraos mara jadadua ya Petruk saya ngomong. Beli ngitung kéngkén ben beli jani kanulung Déwa. Pragatang mapan Ida Dwagung Istri pesengan Diah sira? Manik Wangi. Manik Wangi. Juli Mega Wangi. Saya mengganti adan jani. Yén ada Nyoman Tegal Wangi ada namanya. Lah, mungkin. Lah, beli Nyoman. Cingakin tiang goban beliné suba lesu pisan. Né jani. Lan ditu di bongkol kayuné mreraosan beli. Sambilang metetek-tetek. Pang seger bayan beliné beli. Di bongkol kayuné nika nébat. Tiang ten biasa kebet-beté tiang. Nanan tiang ajak raga kemu. Raga nilang. Nganten bong bangko payu. Wah. Wéh, Yang majalan sini, ini yang belakang ini perempuan sih. Sing nyanang beli jejak kapining tiang. Tiang sing nyeker ngudiang. Jalan, jalan, sini, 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 sini. Ayo, ya. Bang, iya mau Bang Raga terus belum, ini jalan sih, iring lah, nih. Mit. Mit, ada ini, tuh. Titiang kar miasa. Apa keliasan sih? Biasa batu lu. Yang tidak sang batu kan? Kena balik cang widi ni tu, dengan mau. Kenapa yang play lah kalau kayak lah? Wit. Saja aja. Itu yang batu. Wah, ini batu. Halo, batu. Coba ngomong jak saya. Yang batu nyak ngomong, karena jak saya melali. Halo? Mengkeken batu. Nyak nganten jak saya. Batu. Iya. Beli. Dadi ja bengong dadi beli. Beli kau-kau tiang suba teka ja nengeng matan beliné kéné cara ngubah. Nah, kéngkén né. Batu sing murni. Saya ngomong yang batu adinya pesu. Sing lagaé. Macem-macem. Dong saja né kéton beli. Eh, beli. Pedalem tiang beli jumplang-jumpling ditu padidian cara nak buduh. Do kranané tiang nekain beli. Di samping to tiang demen kén beli. Nah, oh, lo demen kén saya, kéto. Demen beli. Di bidang apa né kedemené? Dong, ngudiang tan roh beli kén tiang. Yan moné bagus gobang beliné, ngudiang tiang sing demen. Pih, kulit beliné bén putih sajan beli. Angut tiang. Beli pasak, beli. Pasak, beli. Pasak. Pasak apa? Pasak mamoran. Sangkal aja putih nyentak kulitnya, kan? Beli. Man, man, ngéngkén, Bayu, ngéngkén. Beli, sejatiné beli sing demen kén tiang, beli. Amen Nyai demen, saya demen. Saja? Saja. Sing bobo. Sing, ayo, lali yuk. Lali. Jani lali. Jani lali. Ija kan lali. Ija keliling Bali. Saja. Nyai. Jani. Jani lali. Eh. Bak tapis, Ji. Kanggo kena nyingorang. Eh, lung né geneng ciné di kéton. Lubak dan lubak ketampi. Mara cang kenyem-kenyem, mara cang slédat-slédot, kadén ci cang demen, yén goban ciné, yén ciné cara céléng sedel bék. Nyai sing demen ké cang, cang sing demen ké Nyai. Wéh. Cang matakon, ah. Apa takonan? Cang mara teka mai kadén cang cidot san kén ci. Cang matakon, cai dingeh ada dini, cang ngejang batu ilang batu cangé, ija ban ci. Alus sing beneh ban ci ngaku nah. Cang sing nawang batu. Nyoman, Nyoman Tegal Wangi. Kan misi sing nawang, nyén ketakonin to. Né nawang ké Nyoman. Orang. Wah, ora sing nawang. Oh, kena. Kéngkén. Kaplokan terus mau ini. Cang mara takut, mara luh kadén ci cang takut. Hah, kéngkén kena ciné. Lawan, ora. Udah sing lawan. Batu nak ilang. Ini, Bibi. Méméné betul nih. Saking tunian titiang ngrerehang Palungguh Cokor I Déwa, manang titiang kantun dados batu. Sané mangkin sampun mawali makadi dumun, napi mawinan. Tur maning kairing panamoni sapa sira punika? Bibi. Nangké ngiring. Gelah nénéna. Dé suba né sanang idén gelah sayuban. Idén gelah prakara, Bibi. Sing tau nak gelem-gelem mané. Pang, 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 kok. Iki kok kena ngene. Lu masih mau bayu. Batasé tawang, batasé kéné tawang. Nang da cang kena sakit ati nah. Kéngkén to. Sada luung paciné madandan jak Gustin cangé. Mirip tau cai kén jeneng ciné bagus, ha? dibi. Sampun napi niki nyalit manah titiang, Palungguh Cokor I Déwa masanding sareng. Inget-inget, kéngkén kawit gelah dugasé malu. Inggih sampun napi mangda kamanang dong titiang. Kawinan gelah sida dadi janma. Tur manik kacunduk ngajak ragan bibiné. Sangkaning aké muani suba olas nanya gelah. Yén sing kéto mangda gelah dadi batu ditu kluntukan bibi. Bapak Ibu. Palungguh Cokor I Déwa. Anaké nika sané nanya mawinan prasida kadi mangkin. Né jani mapan bibi pelih, gampang ida kapelih sing lengon ya titiang iwang. Titiang ida pelih sané mangkin. Apa sira wastanipuné? Adan ya Beli Pétruk, kadang Beli Pétruk. Beli Nyoman. Beli Nyoman. Beli sinah gedeg kén tiang. Duaning tiang iadin ragan beliné mara. Nah, tiang suba marasa kén iban tiangé pelih. Duaning sing nawang tiang dé nunduk beli. Jani ba pedas ban tiang. Tiang ida pelih kén beli. Ida pelih. Punyan sut ngemekang nas, jani ida pelih. Hah? Agat nak luh né. Ya namané kecak-cak nasi. Dong tiang gemes adi beli. Yan moné bagus goboné abot asa nyebeng ilang. Duniang budiang tiang man bas gedeg pasang tiang, tiang sing nawang. Jani bo datat ba tiang. Do ja beli gedeg nang beli nang. Nah. Matimpal ja jani. Nah. Sajan. Ajan. Ya mara nak bagus sadané. Isi. Ini lah. Ya, ini nih. Penggawa. Ini macam ini. Idola. Oh, penyama ja Beli Pétruk. Nyama. Sing tawang dong, kok ja dunia bakat dia kan. Udah ja gedeg napi. Wah, beli sing bisa gedeg. Iya, Mas. Iya, gedeg. Nak eluh ya, Bang, sing bisa gedeg. Ya, jadi tiang ini kayak beli. Ayo. Aja tiang matimpal lah beli. Nah. Sah saja. Beli, beli wani. Yang mengajani beli matakon kén déwa. Sing sida-sida beli bakal sapan buat wicara ni déwa ka bayang-bayang mai ka tengah jalan. Jani kéngkén keneh déwa. Sarat déwa ngidih tulung rupa buka dan beli ngajak para-para beli apa dusing. Yén sarat beli nyadia ka nulung déwa mapan jengah beli ada praratu bisa malaksana somah ni pedini. Tulung mai ka tengah ngalas sangkaning kedalé. Ya, Bu. Di mangkin titiang nunas pasuécan déné sareng sami iriki. Titiang pacang iriki. Nyerahang raga ring angan beli. Cutetné tulungin titiang, titiang. Mangda prasida titiang nyalanang sapunapi jengah manah titiang iriki. Nggih, sayuwakti. Yén begitu lan jani ngikin nang widaya. Nggih. Lan dini malu majanakan di tengah ngalas. Jauh jani. Niko daya, aé puri. Puri. Banyak silip berjalan menekal kemo ngungsi panegara Bojonegara, jangan puri. Oh, pacang makada puri niki. Oh, nggih, nggih. Adané puri Suryantara. Cai kada kenggelah raja. Jadi pinaka somah né. Eh. Ida dadi raja. Bener. Di tengah alas, eh. Oh. Orang raja nemplek lah. Oh iya. Sing raja. Lan ni tunas sing ini Kiai Baya Sakti. Cai madeg agung dadi raja. Ni. Dolak. Cai dadi patih ngabih linggih raja Aden Cik. Aduh, patih sing ngebok. Patut payah sih, gua banyak mau wibawa jenengé. Kena dadi mapayah nih. Tengah kok sida kemudian. Ngomong patih sing bisa. Belajar. Ngiring, ngiring. Nah, ya, suba kita lan jadi mengkapa malu dini jama kejangan ngikin daya. Mai, pasti tiang yang masih sering di Baya Sakti. Mai, mai. Arya Pedaksinan né jani bek panjak tangkil. Prabu lé turun negara. Pro ratu, pro ratuné telasan bakal rauh. Nangkal pang sing bena tuna wibawa. Lan dabdabang lan bakal nyapa tamiuné ané rauh. Né méh. Oh. Ini batu. titiang. Ring jeroné sané kabaos udengé nyangket. Saking napi sapasira jeroné puniki? Cai matakon kén menék. Madaging. Kemudian cai sing nawang. Inggih. Wah. Menék ci matakon. Mangda becik taler antuk titiang, mangda sampun titiang iwang atur, sapasira puniki ngrauhin. Menék kena patih di Sundian Cara. Patih sing dadi tawah cikécéng. Inggih, inggih, Gusti Patih. Yan sapunika rarisang malinggih kambil genah, Gusti Ratu. Rarisang Gusti Patih sangkéto. Raris. Tar, Tar. Hah? Nyak cara dongkang pentil. Nawegang. Sira. Raja. Pang mati kadén cang sang utuh kacer. Macem-maceman gelah raja né tawang. Titiang nunas iwang, Ratu Agung Gedé nawegang. Kena nyanggra ukudan gelah. Inggih. Inggih. Ajeng lingsiré. Okané sareng. Aku tuh madué putra. Ané kénan. Puniki. Né. Boya Ida Yana. Baplih, nebak, né rabin. Yan sapunika jantos titiang pacang ngrereh palinggihan Cokor Déwa. Pacang nabdabang palinggihan drué, dumun inggih kasép titiang. Aris, aris. Sapunika ngiring. Nawegang Gusti, nawegang. Dados rambut terkenang bekel. Nasib lus. Gusti Patih nak liu ngelah perkebunan. Angwang tiang baru dini. Nggih, raris, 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 raris. Duaning sampun wénten genah, titiang sampun kenyel pisan majujuk. Ngiring mlinggih, ngiring mlinggih. Ageng-ageng Déwa da kedropon. Menapi malih antos? Ingakin korsine blolotan. Mangga, mangga, mangga. Oh, mangga, mangga. Da repot, gelah mersihin. Nyan aku nena padano ngaturang kursi bersih amat. Sapunapi, Bli? Sakit nggih, Bli? Kéngkén sujatin kayun Déwané né. Sing nyak ajak beli masanding negak pangkaruan. Dados titiang sané wangang beli. Men. Kan titiang kan sané ngéserang. Men ngéserang? Déwa wau, parek-parek anu punika. Titiang, titiang. Adi sing nyamat? Titiang nak kantun mresihang, durung titiang atur ring malinggih. Makelebet jet beliné. Makeledan ben 2 senti. Inggih, rarisang, rarisang malungguh. Titiang atur ring mangda wénten ngaturang toya napi. Macam-macam. Sing nonton das pati betul. Oh, siapa mana, Kak? Patih Peteng mana? Hei. Ampura, titiang ten polih nyarengin beli mabebaosan riki. Ai. Duaning ring mrajan kantun makuéh karya. Ai, kéngkén. Menawi sampun sué beli nyantos riki. Aing beli marah. Beli. Mumpung lédang beli ngrauhin titiang, titiang mriki, ngiring ni mangkin ngrayun. Apa to? Ajangan. Bener mabos sama lé. Aing joan. Inggih. Masih to? Inggih. Bé siap. Bedaging. Bener, aing joan bonéh. Ayo, pasang beli ya. Oke, nuwun beli. Adi, ya. Dé nyén I Déwa salah tampi, ya. Dados sapunika? I Déwa pang nawang. Sekondén mbok undangan mai. Inggih. Oh, kéto masih belin mbok nak suba suud marayunan ditu di puri. Duh, I Déwa répot. Aliang ka perangkat. Aduh, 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 aduh. Beli. Duh, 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 aliang. Nyanan pasil, nyanan. Oh. Yadiastun mbok sareng beli sampun ngrayun rika ring purian. Nénten titiang sané nuénang punika. Ring dija men genah rumaket pasemetonan. Oh, sing luung kéto. Mumpung lega apa naé adi idih ya. Yén sing idih dong pelih sing itu. Oh, mumpung apa nasi idih ya, nak. Wénten duénan. Iwang becik kaon beli sané nuénang. Aing sing sangat sing to. Ngiring wacéké tangané dulu. Oh, enggak, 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 enggak. Wacékin tangané dumun, nggih. Raris, raris. Nas patih né sing ngoté. Kebus niki toyané kantun kebulak. Nas patih anggon katakan becek. Toya kebulak apa, Mai? Nak mangda menjaga kesrekatan, kocap. Kesrekatan. Toya mangda bersih, mangda kebulak, dumun mangda mati, kuman-kuman, kénten. Kebulak dadi kuala empun, nak malu sing bungan tangan belin lama. Nek daging-daging toya nyam dumun. Kawan kita. Sing lah kena. Botawang nas patih ngoyong betén. Jemah kok ngono katakan kencing. Dong nak paman nguyun parekan lah. Paman sing lah kena, kemudian kena yang betén-betén, Bang. Ora kebus nasi. Beli, ampura beli, lali parekan dué. Déwa dong lah. Inggih. Pas unjuk kéngkén. Ngiring, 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 ngiring. Mumpung ada nasi. Ayo kebus lima, eh. Ngoyong. Ya sing idih pelih tawang. Lulusan. Woi, nih. Woi, woi, siap. Aduh. Paman Calep. Aduh, gelakang ajeng. Saya genti, Paman, saya genti. Suud gelah baru Paman. Ngoyong. Yén sing mena beli ngidih, kéngkén milih semetoné. Sing salah tampi. Ah. Ngoyong, malu. Ah. Aduh. Sing salah gaé gitu. Goblok, goblok. Alon-alon beli becik, beli becik. Paman, dok keplak, keplak. Siapa nang beli? Bempok, bempok, bempok. Dok kéto Paman, dok keplak-keplak, belum ngerti Paman. Ayo, ayo. Bang, lu lah ngaceng. Kita yang baik, yang dewa doang. Ayang. Ajang murta. Ki toya, toya. Yang beli ngajeng téh, nak pukul lah, Pak. Toya, toya, beli sampunang mabaosan sifatnya. Nah, nah, nah. Ayo, ayo, ayo. Sapunapi beli? Aduh beli, Paman, tulungin Paman. Nah, jani bapak tawaran sana nah. Mare nyoreng bang abah kali ini kada dalam. Wéh. Mula kéné wikas saking anu ngundang, eh? Mula kéné. Kéné, kéné mula aku ngundang, Bang, eh? Oh iya. Paman. Iya, iya. Yolas mati yang jelema nanti, Paman. Eh, jangan. Balik cetek, Pak. Macam-macam. Sipan kéné-kéné mula. Yén makejang bangka di dia idup melah. Dayang aksi satu dua ini. Sampun presiden. Bang. Iya, pendakian. Tuh, akan pembela pagi sampai yang penting. Oh, mula waké dong, kéngkén. Kéngkén. Nyet, jadi kéngkén. Ini lah, sekarang mati aku baca ini. Beli, eling-eling amat, Beli, Beli. Metangi, Beli. Beli. Dados tiga né ambil. Tan pusakané nak ambil. Jeneng ambil ambil. Tentang kami sané tiosan malih. Napi Ratu Agung? Yén aduh. Anta sekarang Paman ngalih. Hah? Ngalih. Nénten wénten panjenengan. Aduh, kok meleset, meleset. Paman ngalih. Aduh. Kéngkén, Paman. Aduh, Paman. Waduh. Kéngkén, Paman. Nénten wénten. Aduh. Sing ada. Lamun sing ada jemak bangkéné nénten wénten. Nénten wénten uning panjang. Beli Agung tulungin titiang, Beli. Tulungin, Beli, Beli, tulungin, Beli. Aduh, siapa, Pak? Aduh, panjenengan gue, Ratu Agung. Napi sané cingak-cingakin Beli punika? Nasi dija. Nanu misi bé bén duang tebih. Sampun maosang ajengan malih. Beli sampun mangguh kasengkalan. Akan ida i Beli rauh. Yén ten sapunika minab sapunapi pinadosan? Sing san sinawang pangrasa nang ji pésér, Dok. Nasiné dija bé nu bén duang tebih, ciplak-ciplak. Ngerodok, ngerodok, ngerodok. Oh, ngerodok boong ci. Nggih. Kenapa ci ngerasa ngerodok to? Oh, usan nunas yéhé. Jak jon, jak mesriak, kan? Tawang ci. Cai bang nasi, tamiu ci dini sing ada lén. Nasi to misi serana, misi cetik. Pang sida ci bangka nyeleketin, yén sing gelah teka mati ci mara. Mati titiang, Dan. Benar. Kena mau kena lama aja. Kena neng munang, wéh. Pang sida ci bangka, pang aluh beneng itung somah. Mati titiang. Benar. Kecetik. Kurenan titiang ada ngitungin. Bener. Nyén bani ngitungin. Diwasa ke samping. Seger, cai. Waké nendang iba makecos. Kéwala ané sakit, cai tawang. Cai sing nawang rasan sakit. Wéh, apa? Ngawag-ngawag cai mapetenang. Nyén cai, cai yang cai. Nyén to? Né pinaka murdaning jagat Bojonegara, tawang cai. Apa madan kéto? Wéh, cai jelema. Sing cai nawang murdaning jagat Bojonegara. Pang tawang cai. Waké raja jagat Bojonegara, pang tawang cai. Raja cai? Bener. Né nyén? Nyén cai? Pepada, pepadan, patuh tegaké, waké raja ané undang cai, Raja Suniangkara. Angkal ci kedék. Mirib cai sing nawang. Apa tetujon wakéné awinan waké ngundang cai saha cai édék cetik ini. Kena cai ngomong dia. Cai sing pantes lah kurenan jegég buka kéto. Waké sing pantes. Bener. Ané pantes nyén? Waké mara pantes. Kaya pantes cai ngangon kurenan, kemudian waké jani ngangon somaya. Kéké kena cai. Héi, sing kuningan cai. Surya kena cikin panjang-panjang, sawiréh ci sing asing lah kurenan kéto. Waké Surya kena. Bener. Sawiréh sing asing, sing pantes. Dong, waké Surya kena, apa cai Surya kena? Kéké kena ci. Aéng. Tumbén. Matelu. Riki sampun cihna ya. Gawi sésan. Déwa sang saya. Nén malu. Lek nang iba masiat bedik, kal masiat utama né. Kano ngenah no. Lo, sing maan anu bertarung. Tumbén nekang undangan lakar masiat, paklunyuk limané. Adi misi kal masiat, ngentang lengan, nekesang gemelang adi misi paklunyuk, Bran. Kas, kas, kes, kes. Adi nyak misi kakas, kes, Bran. Ulian kerék, eh. Nah, sing ada diempalin. Héh. Maka cai siap. Raja Bojog Budi Negara. Ngawag-ngawag cai munyi makejang pedang cai. Boong bangka baya idup, atman ciné suba paling. Ané orang cai. Satu duit né. Bener. Cai dia ngerebut nah. Kéngkén cai né. Waké mara raja perang. Ngoyong dia. Di tambangan jani gelah sing mapisalah kén cai Branti, mélaning déwék, mélaning somah cai. Kéwala tambangan jani, jelema né dadua to sing cai ngelah. To mana? Gelah né patut ngarepin. Sing pantes, sing pantes. Bener. Melah ngajak adin dia. Adi, melah mengkeb, do di galang-galang né. Né ada raja uli Bojog Negara. Iba dingeh cai. Waké sing pantes nglawan cai. Ané pantes mula né ngenah. Adin cai. Beneh, yén waké bakal nglawan cai, sinah waké kalah. Bagong, indayang aksi satu dué. Eh, cai jelema raré teka mai. Sing buungan sing bakal majodan panti. Mirib marasa kén déwék kéné suba ana, marasa mirib kén bek papan ciné misi mapamelajan. Mawinan bani cai ninjak jagat Bojonegarané. Inggih. Waké sing jumbuh, waké sing nyengadaning déwék bek, tekan waké mai tuah pepatutan. Mapan ada suala patuh ngundang déwék waké pang teka mai sing cara bikas ciné. Teka dini sing kesatria pelaksanaan ciné bedé. Cetik kanggon ci nyetik nyaman waké. Yé mula kesatria, lan pada édéngan, omong kén kawiadyanan ci, waké sing kal mengkiri ketapak ngarepin ukuran ci. Hei. Setondén cai bangka waké dot nawang. Dija cai maan soling kéto. Soling kéto. Yén sing beneh ban cai matur, muék bungut cai ninggal. Nelik matan sialah mata udang polon sia. Mara lengan ci gedé-gedé, waké cerik kal malaib kanan ci. Eh, Prabu Bojonegara. Yén cai dot nawang ni, ni sing ada lén leluhur waké ning lahan. Waké ni patut patisedanan, patut munut, patut niwakan rikala ada manusa malaksana corah pang ci nawang. Kéngkén, leluhur cainé. Yén sing bana ngemaling dija maan, to waké ngelah pang tawang cai. Déh, ulian. Waké ngelah. Oh, cai kang ngerebut soling di diman wakéné. Bener. Yolas yang mula ci kesana. Coba waké yang kering. Yén saja mula cai ngelah, patut nyidang ci nyemak di liman waké. Dukung. Dina yari dah. Ya. Dén né mencané di alas. Niki sampun tukang setrum, eh. Héi, né kejang bakat mencanin cai sesuunan wakéné. Eh, cai jelema. Tekan kadén wakéné bakat ban cai mencanin. Marasa kén déwék kéné ngelah senjata utama né sandang andalan cai. Lan pada sentokang. Oh, né kulawargan ci mara dadua teka. Kenapa? Nang atak makejang waké sing kal makirih, rerebutan waké sing kal. Nah, kecil munyi. Cepat, cepat. Nih, pada jangan. Waké sing kal makirih. Woi, dui raka sané maka. Dados keris pusaka. Dados, ya. Sapunapi dados sapunika, Ida Raka Cokor Déwa. Bangké tenesné cepok. Aéng gedé ci ngékér. Duweg ci ngaut keris, keris ban ci mamaling adokang ci mesiat. Cekang. Éling-éling, ah. Urayang titiang. Napi mawinan beli dados sahasa? Pacang nyengkalen sikian titiang. Ari wau titiang ngélingin punika panjenengan gumanti mawit saking Puri Kawan. Kadi sapunapi pikayunan beli? Kawinan bani beli malaksana ané tan patut marep ati kene linggih déwané. Apané déwa matetuun ngemaling panjenengan beliné, syah maka soling beliné. Punapi? I déwané ngemaling sangkané ngaturi Paman Agung. Nikayang, nikayang. Tiang kasinanggah mamandung. Bener. Panjenengan beliné ring puri kanggé. Yén yukti kadi pawacanan beli, titiang mamandung. Dos anak sios anak. Inarang punika Suryan. Nénten wénten Ratu Agung Gedé. Mangkin dados jatmané puniki sané mata. Beli sahasa ngruntuhang wacana kadi sapunika. Nyombayang titiang madaya corah, sapasira sané ngaturin. Manut tekéning aturé usan. I Paman Agung ané ngorahang, Hyang Déwa ané ngemaling. Karaja pisuna yan sapunika indiké Cokor Déwa, Ratu Agung. Né ada pajeneng Déwané kapunut ban beli. Sangkané ngatur-atur I Paman Agung pang Déwa nawang. Syah. Pikayunin, pikayunan Ratu Agung. Beli nénten prasida éling ring raga. Ring tangguhan kadi mangkin. Kadi mamelog yukti pamargin beli. Kawiaktianipun titiang tan wénten mamargi sapunika. Duh kapan titiang pacang purun mamanduk? Duaning titiang sampun madué. Sampun kapaica taler kadi puniki. Nah, yan suba kita kapikayun ban beli. Mani nang pikayunin. Menawi beli lali ring bisaman Ida Anaké Lingsir. Boya ké punika pusaka mautama sajawining warih Puri Kanginan kaping kalih Puri Kawang. Tan prasida pacang munut pusakané punika. Né mangkin dah dados jatmané puniki sané mangkin. Pang beli kama takon malu. Sanang Cokor Déwa netes anaké puniki, Ratu Agung. Sai samorane puniki. Di pelengan jani waké dot nawang tekéning déwék cainé. Nyén sejatiné cai ngelah panaké. Awinan cai bani kaha malaksana bani ngaba suling waké. Yang olih dija cai. Yén dot mula kanya sedeng buat suling ini, ni sing ada lén pebang pekak tiangipun Yano. Yan kocap ni malu sing ada lén ni ngurupaka déwék tiang mapaica, marupa busana, marupa pakaian ni ada di sajeroning keben sokasi, tur ada suling ini macelep di tengahné. Di subané lantas katundung, mémén tiang uli di puri, mamonok di tepi siring jagat Bojonegara. Ditu lantas ada pebaan pekak tiang pang sida tiang ngruruh ajin tiang ni ngurupaka déwék tiang. Maka cihnané bulan-bulanan tiang ngruruh kema mai. Ada pebang marupa suling tur ciri. Buat ciriné sing ada lén di sajeroning kuku nakan Ida ajin tiang, rénéng-rénéng cara kukunipun singa sapunika. Kéngkén. Ajin cainé rénéng kukuné waluya kukun singa. Mémén cainé. Ampurang pisan pangrauh titiang. Langgiana ring Aji, sampun kudang bulan titiang ngruruh Aji wau kacunduk. Duaning wénten pebangipun I Paman Anom pinaka pekak titiang. Mangkin puniki aturang titiang ring Aji. Yan nénten Aji sida ngangken nglingin atur titiang, pademan-pademan titiang, Aji. Nih, di belangan jani Ida Déwa sanget. Nak mula tuah Aji mula ning rupaka Déwa. Duh, adi. Okan Aji né putrané Yayu. Duh, putra Cokor Déwa. Aduh. Mulia keponakane Déwa kadane. Né jani sanget Aji Déwa. Mula Aji ngapa beli mula ngapa sengkala. Sira Aji. Wantah Aji ni Déwa ini pun pawan. Sayuwakti naler. Puniki yata kocap Aji nuénang rabi panggo titiang kasangsaran irika ring telengen wana, kabayang-bayang antuk papatih duéné iriki. Né makejang mawit uling riyi Paman Agung. Ipun ampun manggihin karma anake. Kiring sané mangkin pikinan bebaosané ring. Aku mangkin ngiring wawanin. Duaning wénten wicara kadi sapuniki. Ngiring ring puri malih ring bagang. Jalan ring baos. Jalan ring. Jalan sampun sami suwi ngiring.